Naeng boanon nami ma dainang on maralaman. Baen ma amang gondang dalan i asa huboan hami dainang on. Iya, tulang nami ma horas, tulang nami ma horas. Horas ma tulang. Iya. Buat pesan, lihat dong, bisa, bisa. Lihat ke dulu, lihat ke dulu. Lihat dong, lihat dong, lihat dong. Iya. Ica, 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 ica. Sampai tolu hali, tolu hali. Horas tulang, horas tulang. Horas tulang. Ica, ica, ica. Iya, jadi di ma hita amang pande nami. Di bagas manogot ni ari on, di partangkok ni mata ni ari on, ro do hami songon na pasahathon demban tiar manang pe demban paminta tu hamu. Songon dalan ni pamintaan nami marhite hamu pande nami, siap pangidoan nami tu Tuhanta Debata. Di na mambuat acara tortor suhut hami di bagas manogot ni ari on. Hombar tu na matua dolok dainang na huhaholongi hami. Sada sangkap nami, sada tahi nami angka pomparanna, siap pangidoan nami marhite angka uning-uninganmuna i. Asa anggiat mardame sonang hami mangulahon ulaon sadari on. Marsangap ma Debata, jala tarpasupasu ma hami di ulaon nami sadari on. Alani i amang pande nami, dalan mangido ma hami marhite uning-uninganmu. Sada ma annon musikna ala tolu alualu nami. Mangalualu ma jo pande nami tu Amanta Debata. Eme sitambatua do parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua sude. Anggiat ma hami saluhutna diparorot. I ma alualu nami. Laos mangalualu ma hami muse tu angka natoras nami naung parjolo hupahorashon hami pomparan ni ompung nami si Pitu Ama. Dohot angka na mangolu di pesonani asa rap jongjong hami dison. Marsitutur-tuturan, marsiajar-ajaran di angka ulaon nami sadari on. Mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok. Adong angka na malo, manuturi na hurang malo. Adong na hurang malo, denggan ma dituturi angka na malo. Songon i ma pangidoan nami, alualu nami, tu pomparan ni ompung nami si Pitu Ama. Laos dalan ni alualu nami ma muse patoluhalihon. Mangalualu hami tu amanta raja. Inanta soripada raja panuturi tonga-tonga ni huta on. Raja huta, raja na nidapot, pamarenta, pangula ni huria. Asa di bagas tingki on, gara-gara sitellu, tellu mardagul-dagul. Molo tung adong hami na lobi hurang di na mangulahon ulaon nami sadari on, nanget ma angka natuatua, angka panuturi mangapulapul. Tolu alualu nami, sada musikna. Baen sian i amang musikna i. On i ma alualu nami tu Tuhanta Debata. Asa jongjong ma Debata marhite Tondi Porbadia di ulaon nami sadari on, mardame sonang hami. Alani amang pande nami, ruhut ni angka alualu nga hupasahat hami. Asa marmula gabe, marmula horas. Baen ma gondang mulamula sian i amang. Las dapothon damang ma tu gondang somba, asa marsomba hami tu Debata na manjadihon nasa na adong. Jala hupasahat hami somba ni uhum nami tu angka natuatua. Baen ma gondang somba i amang. Jadi asa tapinta gondang liat do hita sapartortoran. Lehonon nami do tingki tu hamu na mangkatai boru da. Songon i ma pandok nami, antong pande nami. Asa liat gabe liat horas di sude annon angka pomparanna molo mangaliat natoras hamu markaliling-kaliling dison. Oke? Asa liat gabe liat horas di pomparan ni ompung nami, tarlumobi pomparan ni dainang on. Baen ma gondang liat i amang, baen. Tangkas ma sian i. Iya. Maju. Iya. Mangihut hita sude, mangihut. Hita, hita. Unang, unang. So semangat. Markaliling-kaliling ma ompung sude, markaliling-kaliling. Iya. Semangat, kita semangat, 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 semangat. Iya, berganjak, iya, oke. Iya. Iya. Lihat, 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 lihat. Iya. Tolu hali, tolu hali. Hinsa hita, hinsa. Iya, sampe tolu hali, sampe tolu hali. Sahali nai, sahali nai. I do, ebashon. Uololo. Torus, torus, torus. Torus, torus. Tapainsa, tapainsa. Iya. Hehe, iya. Hehe, iya. Iya, sambing na maraon, na pigali. Patolu ari on na maraon ate. Tapainsa, tapainsa. Iya, torus, torus, torus. Patolu ari on. Iya, na bodari nasida do ro mandapothon hita ate. Sonari hita ma antong mandapothon nasida kan? Da? Hamu so di tempat. Ate, ro ma annon angka natorasna mandapothon hita. Alai sada tortor ma disi ma marsisukan, langsung ro ma nasida mambalas hita ate. Ndang pola tapinta annon ro halak i muse mandapothon hita kan? Di antara kita, satunya kita. Oke, maksudhu ro ma inong annon, dapothon ma sian on inong, berkati ma pahompum on. Songon i ma sude, kembali di tempat. Alai hamu tetap dison abang da. Siapkan, sude ma annon hita mangihut. Pandok ni ompung nami na parjolo na matua i na mandok andor ras, andor ris, andor siporapora. Horas hami sude pomparan ni dainang on, dorgis-dorgis, sualut hami mamora. Molo tung adong na maralo roha, anggiat ma unang marsihosoman. Alani marsipasahaton dame ma hami marhite na marsigukan. dohot na manabe i. Tangkas ma baen sian i gondangna, nanget, lambat, alai jelas, tepat. Tangkas baen, amang. Iya. Iya, pohol ma pahompumi na patupa-pahompu. Pohol anakmi na patuanak. Asa sada rohanta, ulaonta sada roha. Iya. Ida hinadenggan di angka na saroha. Iya, sude hita marsipasaoran, sude hita, sude. Tarushon. Iya, tarushon, tarushon. Iya. Hololo. Daga, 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 daga. Horas, horas. Jadi molo tung sian ginjang on pe ahu sasude ahu mamereng ate. Ndang piga songon i nunga sitorop pinompar na hudok di sisada rohanta da. I ma pesan ni hita na marsisukan. Molo tung adong pe na hurang lobi, tingkos do halak sipartigor. Alai tumingkos do halak sipardame, dame taulahon sadari on. Songon i ma didok rohangku nian di hita tortor suhut. Alani molo hasahatan na sada sahat pe hita dohot borunta. Talean ma jo tingki on tu boru ate. Dos ma rohanta da. Ala tingki do na mangatur, tingki on hupasahat hami ma tu hamu, tu angka amangboru nami, songon na hudok nangkin sude boru ni suhut on, sonari do acarana, termasuk simatua ni boru. Tingki on hulehen tu hamu angka amangboru. Hami pe sian boru, angka raja nami. Tongtong do mardok ni roha, apala di tingki on di parborak ni natuatuanta. Alani, hami pe angka boru apala di tingki on, ndang pe so riris hami saluhutna dope dison. Balas ma rohamuna manjangkon di haroro nami. Jadi dia adong angka na hurang angka parkarejoan nami annon, tong tirotiroi hami, ajarajari hamu hami. Anggo maminta gondang, bapa ma annon. Aduh. Adong dope angka dongan boru mandok hata, apala di tingki on? Ndang be? Antong, bapa ma maminta gondangta apala di tingki on. Jadi mauliate ma di Tuhan, songon i ma nang di hita loloan na pinasangapan. Lumobi ma di hamu angka hulahula nami saluhutna. Dipasahat hamu tu hami boru di tortor suhut on. Hami mandok sian boru, molo di tingki on hami ro holan maniukniuk hamu ma jo hulahulana. Anggiat ma molo tung adong i angka hahurangan ni hami borumu, marpanganju hamu di hami angka borumuna angka hulahulana. Anggiat ma Tuhan na mandongani hita, asa dilehon hahipason jala dame hita di bagasan pesta ni inang na sari mata. Molo tung holan sian suhut nami pe ro di tingki on, las ma rohamu di hamu angka hulahula, ai angka na hombar, boi ma annon di pudi, adong dope acara di boru annon di tonga ni alaman, disi pe pasingkop hami di hamu raja ni hulahula nami. Mauliate didok hami parjolo, ro hami naeng manombanomba hamu hulahula i. Di hamu pargibot nami, baen jo godang somba asa ro hami boru manombanomba sude hulahula i. Ai dia adong angka na humurang, asa matua logo purpur tu tao. Songon i ma dohonon nami, baen jo amang gondang somba i, asa marsomba hami tu hulahula on. Ia, tajalo haroro ni borunta, angka namborunta, simatua ni boru. Boru suhut sude. Bere, bere. I do. Ro ma amangboru, ro ma amangboru. Daga, daga, daga. Daga, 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 daga. Bololo. Daga, daga, daga. Horas. Boha angka amangboru, adong dope sidohononmu? Inna roha nangkin, nga ro hami maniuk-niuk hamu, las i ma sabe-sabemu tu hami ate. Songon i ma alani waktu tabereng. Jadi holan on pangidoanku, ai boha dope adong dohonon ni angka donganku boru. Molo siusut nami nangkin las i ma sabe-sabemu tu hami. Gabe di hamu angka boru, tambai hamu molo adong angka ulaonta. Olo. Pangidoanmuna, pasahat hamu sonari, hulehon pinjam tu hamu. Lehon hami kesempatan. Pahompu. Annon ma di acara torop tasingkopi sude. Gabe, hurasa songon i ma amang. Asa hatop tu mardalan. Na hudok. Di na martutur hamu sude pomparan ni dainang on, hamu marembas jo hamu sude tu dolok, songon on markaliling bagak. I ma sidohonon nami da, hulahula nami da. Mauliate namboru, mauliate namboru. Baen hamu jo gondangna amang. Marlas ni roha. Oh, baen, baen, pamintaan ni namboru, baen marlas ni roha, baen. Marlas ni roha di tempat. Di tempat. Dohot anggi doli Simarsaingan na doli tuan suhut. Dohot dongan sapoda Sinaga Simanjuntak, Pandiangan Simanjuntak. Anak Panjaitan Padang Pinang. Sahat tu haha anggi pomparan ni ompung ni Sipitu Ama. Ia, sekeliling nai dihorashon, sekeliling nai. Sekeliling nai da dihorashon. Oke, horas, horas. Horas, horas. Angka namborungku simatua ni boru, las ma roham molo tung simpel pe tabaen namborungku da. Ala pangkataion ingkon jamonon do taruhonon simatuamuna on. Mauliate ma. Alani asa tasimpuli acaranta, boan hamu jo songon aha i. Siap, siap. Dung sae annon marhasahata sitio-tio mangarade ma tortor suhut dua. I ma pomparan ni daompung Guru Manatang, Ompu Landus, Ompu Manisia, Ompu Manjomak, Guru Sabungan, Ompu Maruhur, Hanaehan Marhite ni Lombu, Ompu Niangan, Ompu Rassa, Tuan Malela, Torang Datu, sahat tu Simarhutali. Las mangihut ma dohot anggi doli Simarsaitan, haha doli tuan suhut, dohot anak manjae Padang Pinem, dongan sapadan Sinaga suhut ni huta, Pandiangan suhut ni huta, dohot haha anggi pomparan ni ompu i Sipitu Ama, pande ni Lumban Nahor, Tuan Ringo, Dori Mangambat, raja i tubung na bona ni onan. Boru, bere, ibebere, siap-siap pe hamu angka bapatua. Mauliate ma, boan tuson jambar i. Jadi songon on amani, Ompung Robintang, ate. Ompung Robintang, tangkas ala on ma hita tortor suhut. Manang na boha pe anggo tortor suhut nian di hita di jabu do hasagathononta tung songon dia pe jambar. Alai manang na boha pe, sai tapasomal do, ala tortor suhut ma hita pomparan ni daompung Ompu Basiha, ate. Jadi pomparan ni Ompu Basiha i, i ma na sia i. Parjolo ma nian ma pomparan ni daompung Ompu Mangarerak. Idia komandan i? Molo Ompu Mangarerak ndang adong godang ni jambar, idia bapa tu, abang Ompu aha? Husongkon bapa, husongkon bapa. Alai lean ma sude angka tinodohonmu sude, tinodohonmu do hami sude dison. Nion, nion. Ala ho do silalu raja i jolo komandan na. Lean ma annon sude hami angka tinodohonmu da. Nion jambarta, holan nimu pe nga dohot hami na marjambar disi. Dia son? Nion ma muse jambar, ala mangihut ma hita pomparan ni Ompu Basiha i. Nion ma, adong dison do pomparan ni daompung Ompu Singkiraja? Ndang adong, na hubereng dison Ompu Marhandang do ate. Gorahon ma, dia on jambarta Ompu Basiha nimu ma. Jadi nion ma jambar tu hamu boru nami, boru jabu sude, i Sigiro, sude angka tinodohonna nion, angka namboru. Sian ho ma annon halak on sude da, nion jambarta nimu ma, santabi. Da? I do, i do, asal ma tarida tohonna i. Simatua ni boru sude, ndang pola hudok, iboto hamu do angka amangborungku ate. Tambunan, si Purba, sude ma simatua ni boru, Sigiro, Tambunan sude. Atoranna Sigiro ma kepala rombongan ate. Rombonganmu do disi ale. Oke? Iya, iya. Mauliate da angka amangboru da. Hami. Nunga sada roha nami di tortor suhut. Iya. Oh, oke, oke, oke. Boan tuson. Angka masukan na ngedok tu hamu tu au. Pande nami. Dos do roha nami di ulaon nami, sada roha nami pomparan ni dainang on. Asa tinahu mual tio binaen tu panuhatan. Gabe, gabe, amang. Dapothon hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Are hami ma jongjong hami dison, baen hamu ma gondang na hombar sahat tusi. Mauliate ma. Iya, ro ma. Alana pas do i, memang poda ni natuatua, memang tu au huingot adong pomparan ni Ompu Maruhur do memang au. Hita na adong dison. Jadi saonari pe songon dia ma nuaeng dohononku nuaeng. Bantu pe manang na songon dia pe nuaeng parronami on nuaeng ba, boha baenon, songon i dope na boi parronami. Ba songon i ma jolo pandokku da. Mauliate. Mauliate. Adong dope. Jadi dongan marpadan ma ra ate. Gabe, gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parpunguanta di partingkian on. Tarlumobi ma di hamuna dongan sapadannami Situmorang suhut ni huta. Di goragoramuna dongan marpadan ro do tutu hami dison dongan sapadanmuna, i ma Sinaga Bonor suhut ni huta. Jumolo dohononnami di hamu dongan sapadannami. Molo tung songon on di haroronami di partingkian on, las ma rohamuna. Marpangidoan hami di hamu dongan sapadannami. Tamiang mas tamiang ma tong hona mangihut. Anggiat tong hona mangihut on, boi tu torokna tutu hami pomparan ni ompu i, dongan sapadanmuna Sinaga Bonor suhut huta na adong di hutanta on. Gabe, gabe. Marhite i ma di haroronami dongan sapadanmuna. Binereng di ulaonta on nunga sai las rohanami. I ma dongan sapadanmuna di ulaon ni paborhathon natorasta on. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Tubu ma songon hata ni matua na mandokkon, asa anian ma pagabe na titaboan. Arinta ma gabe dongan na marsapadan, alana tongtong hita di angka marsipaolooloan. I ma tutu. Marhite i ma ampara sidoli, dongan sapadan. Adong dipapungu hami dongan sapadanmuna. Alai molo tung songon dia pe na sada buku nangkin hami dohot dongan paduan ni suhut, las ma rohamuna. Ndang na mangurungi adat, ndang na mangurungi uhum hami dongan sapadan. Alai on dope peakna dongan sapadanmuna di haroro ni hami di partingkian on. Songon i ma dohononnami di hamuna dongan sapadannami. Antong dohononnami songon hata ni matua, asa tintin na tinopa ma inna, golanggolang parahutna. Otik so sadia nangkaning na pinapungunami songon na mangurupi ulaonta parborhat ni natorasta on, Amanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Songon i ma sian hami dongan sapadanmuna. Sahali mangampu pe hami, molo tung adong na manambai. Lobi di hita bona suhut sahat tu punguan ni pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Jadi ison rap do hami nangkin dohot paidua ni suhut dohot punguan ni pomparan ni ompunta Sipitu Ama i. Gabe, gabe. Molo sian suhut on i, sian angka sisada suhut do hita sude pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Di angka sada ulaon do hita. Jadi dison sisosohononnami tarlumobi ma di angka bapanami, inongnami saluhutna sian tongatonga ni punguanta i. Inongta on nunga tik do tetap on, namun songon i pe di tongatonga ni punguan i. Jadi sai anggiat ma pangidoan di hita sian pomparan ni ompunta Sipitu Ama tu angka ari na mangihut on. Tung di dia pe hita angka maringanan be, asa tongtong tapaihutihut mandohoti punguan ni pomparan ni ompunta Sipitu Ama i. Jadi na hudok disi, tarlumobi ma di hamu bona suhut. Ison inongta on nunga saur matua, nga laho mandapothon Tuhanna. Jadi sesuai dohot anggaran ni punguanta i, molo adong angka na songon on, singkopan do i sude, songon dia modal ni imana, songon dia nang anggaran dasar na disi pe. Jadi marhite i ma dipatupa hami do dison sian angka anggaran dasarta i. Tung dia annon hurang pas manang na hurang manghitung dope bendaharanta, las rohanta, boi tongtong marsipadengganan hita. Alai sesuai dohot kesepakatan pada waktu i di punguan i, molo adong na songon on, ingkon dipaulak do modalna, sahamna. Na paduahon, ala tangkas do diboto hami di hamu angka pinompar ni inongta on, sada dua tetap do hamu na dohot di tongatonga ni punguan i. Jadi sidohononnami, molo pe songon dia annon na tarpatupa ni punguan i pomparan ni ompunta Sipitu Ama na adong tabentuk di jumala sekitarna on, las ma rohamuna. Sai anggiat ma na nipatupa ni punguan i dapot songon pandok ni na matua, tu joloan ni ari pasupasuon ni Amanta Debata, siganda sigandua inna tu urat ni podom-podom, na sada gabe dua ma i, na gabe pangkeonta di ulaonta parsaurmatuaon ni natuatuanta on. I ma tutu. Jadi molo pe tong songon i, sian hata ni punguanta i, asa tasidok Las ma rohanta disi manjalo di pambahenan ni punguanta i. Ate, tatamba, ba bendahara, sekretaris. Padan Sinaga suhut ni huta. Dohot sian arisan, dohot boru, bere, ibebere. Las rohanami. Marhitehon ulaonta sadari on molo hami sandiri, las ma rohanami di siala panolopionmuna, tanda do hita sisada ina di pomparan ni ompu i. Marhitehon na marujung ngolu natorasta on, ro do hamu songon na mangurupi hami. Marhite na pinasahatmuna nangkin pasupasu ni Tuhan parbue ni tanganmu, mangurupi hami di partua ni natuatuanta on. Alani i dohononnami sai marlipat ganda ma pasupasu jaloonmuna di pomparan ni ompu i, pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Las rohanami di sude, bagot na marhalto di agat ni robean. Horas hami bona suhut na manjalo angka pangurupionmuna i. Marlipat ganda ma di hamu angka bapatuanami dohot bapaudanami na mangalean. Tarlumobi di hamu arisannami pomparan ni ompu i Sipitu Ama, jonok partubu jonokan parhundul. Hamu do dongan sarisannami di tongatonga ni hutanta on. Na parjolo sahali mohon maaf hami atas pomparan ni dainang on. Tung adong na lobi hurang di tingki ngoluna. Annon dung tataruhon dainang on tu tingkitingki na ro di ari halehetanna, na olo do hita marsipatoretorean di taringot riwayat ni dainang on. Las rohanami diurupi hamu marhite anggaran dasar. Pos ma rohanami di pomparan ni ompu i, arisan i sai martambatamba ma bilangan ni ompu i na mandohoti arisan i. Tong ma songon pandoknami tu hahaangginta nangkin. Bagot na marhalto di agat ni robean. Horas hami bona suhut na manjalo angka anggaran dasar. Hipas ma pomparan ni ompu i ni ari arisan i na pasahathon. Songon i ma dohononnami di hamu, nang di hamu angka borunami, bere, ibebere ni Sipitu Ama, mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Alani i ala nunga ro hamu, tama do hami ro songon na marsiuksiukan hita. Molo tung pe hami ro, disi ma marsiukan, disi ma hita na manabei ate. Dos ma rohanta, alai simpel ma tabaen sahali ma. Jongjong hita bang. Angka bapatuanami, ompungnami, pomparan ni ompu i Sipitu Ama. Nunga tangkas hami. Alai manang na boha pe, godang angka hasalaannami di partingkian di parngoluna. Nunga dipasorang hami tu portibi on, di parsirang ni pamatang i. Ndang tau so tama marhabot ni roha hami. Mangalualu ma hami tu bapaknami on, marhite tangiang ni angka natorasnami. Tu ari na mangihut siganjang umur ma hami saluhutna. Alani, baen ma jo gondangna na hombar tusi amang, tangkas ma baen. Sude hita berangkat. Hita butuh bapak. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Andorang so hudokkon hami hatana ate, asa sahali mandok hatana hami annon. Hombar tu pangkataionta di na marria raja, songon sagusagu raja di hita na marhahamaranggi, hombar tu pangkataionta na baru i. Asa jumolo tapapeak jo on. Molo ro dison dijalo, molo so ro dison mulak tu suhut. Ate. Mauliate. Jadi tangkas hita mangkatai na bodari, molo ulu i ma di pomparan ni daompung sahat tu Simarhutali. Adong dison pomparan ni daompung Guru Manatang, Ompu Landus. Molo ndang adong dison, molo tung ro hian pe dison nga hualap hata hami na bodari. Rap taallangkon di jabu marsogot on mangallang Sipitu Dai. Alai singkat ni ulu i adong hubaen hami dison. Pomparan ni Simarhutali, non, tallang. Tusi ma jo baen, di jabunta ma. Tusi ma jo paulak. Ai pelaminan pe tanggap do jabunta, apalagi songon on meja santi. Tanggap do jabunta i. Olo, parjolo tong jam parsuhut dua, amborku. Pasu ma jo tu. Boru de, boru. Boru do on. Di jo suhut dua i. Boru so katua, katua, katua. Halo. Dengarkan dulu suaraku. Nian, nian. Giro, giro, giro. Tambai jo, tambai jo nian. I ma. Pak Desi. Tambai jo nai. Tambai jo nai, tambai jo nai. Ndang huboto do sude i, bah. Jadi ala ndang ro dison pomparan, aturanna kan, Bapatua da, taparrohahon da. Songon on do hita torus marulaon. Ala ndang ro dison, biasana suhut dua pomparan ni daompung Guru Manatang, Ompu Landus, ro do dison? Ndang adong. Aturanna sahat tu ginjang, molo hugoari annon sude sahat tu Simarhutali. I ma suhut dua. Alai na hubereng nangkin dison na ro pomparan ni daompung Ompu Maruhur ate. I dia Bapatua, Bapa i? Non, non. I dia nangkin? Non. Bah, i dia do. Ai on au nimmu. Hira sitanda ho do nian. Non ma suhut dua. Mangihut ma muse panambolna dia son. Non ma panamboli. Seharusna ala pomparan ni Ompu Basiha do na marulaon on ate. Jadi pomparan ni daompung Guru Manatang, Ompu Landus, on do suhut dua, adong do dison? Ndang adong ro. Atau molo ndang adong dison angka tinodohonna dison bagi dua on, satonga talian tu halak on, satonga tinggal di hita. I do tong. Molo ro hian. Dohot Pandiangan suhut. Dohot Pandiangan suhut ni huta da. I ma hita na marpadan i. Ke depan makin bersatu kita teguh. Dia son jambar ni boru. Jadi di hamu boru nami, boru ni Sipitu Ama, Tanggalan Rungkung goarna ni on. Termasuk ma boru ni suhut dua dohot boru ni anggi doli Simarsaitan. Dohot boru ni Sipitu Ama ni on ma, Tanggalan Rungkung goarna. Nah. Adong do boru dison? Tor hinsa hamu nang boru. Baen sira nai bere, bere, bere. Bere, bere, bere. Raja nami, asa songon na bagak nian berengon. Hutomu-tomu hamu, hami ma tulang, hami pe maminta gondangna. Sahali tabaen, hujalo hami huti-huti ni na tulang. Dung i mangkatai hita tulang. Iya. Non mikrofonta tulang. O, gabe ma jala horas. Masuk ma angka amangboru. Las isi ma mangaliat, las isi ma hami pasahat boras pir angka amangboru. O. Oke, siap. Pande nami. Asa hutogu hami tulang nami on, raja nami on. Baen gondang dalan i amang, asa hutogu hami nasida. Langsung mardalan. Langsung siap-siap nami sa. Manjalo boras pir. Horas tulang. Unduk hita sude, unduk hita sude. Iya, unduk hita sude. Horas tulang. Horas, satu kali, satu kali. Iya. Siap-siap, bisa Roni, Roni, manjalo arga pir. Iya, horas. Horas tulang, horas tulang. Halo. Halo. Hormati, hormati, tau duk, tau duk. Hormati, tau sude. Ro tulang, Pak. Boru siap-siap manjalo harga pir na binoan ni na tulangta. Boru, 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 boru. Boru, boru. Manjalo boras pir, manjalo boras pir. Boru. Robinson. Gondang i jo boni, jalo amangboru nami boni. Boni. Jalo hamu boras pir. Jalo hamu boras pir, ro hamu boni. Di pinggiran. Nah, isa. Jalo hamu boras pir, na buat raja ni hulahulanta. Oke, oke. Action, iya. Horas ma tulang, mauliate ma tulang. Elek hamu, elek hamu hulahulanta. Asa liat sijagaran i tu hita. Sude hita manggulut on, sude hita manggulut. Pomparan ni dainang on tagulut, rudang on. Elek hamu, elek hamu. Tagulut. Sude hita ro dison. Barak be saksina. Asa adong baen. Tagulut bobo. Saksi dia, elek hamu. Masuk, masuk hita sude, angka paniai, angka parumaen. Parumaen ni dainang on. Anak. Pahompu pe molo adong, dison do tingkina. Sude hita mangelek. Elek hamu angka nantulangta i. Elek, elek, nantulangta i, elek. Sude hita, elek hamu, elek hamu. Sude hita manggulut, sude hita manggulut. Kalilingi hamu nantulangta i. Molo adong na nilean, takalilingkon, takalilingkon molo nilean. Molo elek hamu, kalilingi hamu sude hamu pinomparna. Elek hamu angka nantulangta i, elek hamu. Sude hamu marlumba mangelek nantulangta i. Lumba hamu angka parhupangku. Olo. Ia, kalilingkon, kalilingkon, kalilingkon. Kalilingkon. Kalilingkon, kalilingkon, kalilingkon. Kalilingkon. Ia. Kalilingkon. Tolu hali baen, baru baen dison. Tolu hali kalilingkon. Tolu hali kalilingkon, tolu hali. Di on dope. Di hamu boru. Di on. Boras pir ni on. Kalilingkon tolu hali, kalilingkon baen dison. Lewat di baribatta on. Boas jalo hamu jolo, lewat di bariban ni on. Apa? Harga diri, oke, harga diri, jalo hamu. Harga, jalo hamu harga diri. Ya, jalo hamu. Kita di harga. Jalo hamu, berarti jalo hamu. Horas. Oke, songon on, Bapak. Berarti nga boi tu hasahatan, dung hasahatan do hita, rap ison ma hita manjalo haroro ni tulangta. Gabe horas, las hamu ma annon mangkatai ulaonta on. Mauliate. Amang pande nami. Asa tinahu mual tio binaen tu panuhatan, baen damang sitio-tio las padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi, hombar tu panggoraon nami nangkin, mangadadi ma di hamu hulahula nami, hulahula Bolahan Amak, raja i marga Sinaga. Jala pangidoan nami, tung siap ma elek-elek pangidoan nami, raja nami. Iya. Sapardalan ma dohot tulang na robuk nami, raja i marga Malau. Ro ma hamu tulang, adadi hami dison. Huti-huti nantulangmu nangkaningan, diboan hami do eme na marlundu dohot angka sijagaron. Anggiat ma antong di pudipudian ni namboru nami on antong, jagar ma hamu antong sude pinompar ni namborungkon. Dapot ma antong angka luat, jumpang ma antong angka na sasada i. Alani angka amangboru, songon adat na pinumpa ni kampungta siparjolo i on ma sipasahaton nami tu hamuna. Asa ganjang i na barita gabe, ganjang ma antong barita horas di hamu. Molo manggora hami nidok amangboru, ator singkop-singkop mandok hamuna. Gabe, gabe, tulang. Ala manongtong boha pe, pas do songon adat na pinungka ni angka ompunta siparjolo i on. Asa tongtong mardame songon angka hamuna. Laho paborhathon ni on namboru nami on, dohononku songon nidok ni angka na matua. Asa silamlam uruk-uruk ma antong silamlam aek Toba. Dakdanak pe antong di hamuna na magodang ma antong sude marlas ni roha. Molo tung songon i pe amangboru, manggora ma hami, martorda ma hami di hamuna. Ulos di badan, sipalas roha ni tondimuna. Molo tung songon i pe annon na boi pasahat hami maradophon hamuna, angka bebere nami saluhutna, tongtong ma antong Amanta Debata na mangaramoti. Hata i hata tambaba hita na maranggi. Ro do hami hahaanggi ni Bolahan Amak on mangihuthon nasida. Gabe tulang, gabe tulang. Dung otik so sadia na boi tarbaen hami, i ma boras pir na dipapungu hami tu hamu pamoruon nami marga Situmorang, i ma sian hulahula Bolahan Amak Parsiat. Jadi dung songon i pe, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondimu. Gabe. Nunga sisada hata be hami angka amangboru. Alani adat udutan nami ma angka amangboru. Ima songon adat na pinungka ni angka ompunta siparjolo i. Ima na marhite naung marujung ngolu do hape na boru nami. Di bagasan partingkian on amangboru, martorda ma hami di bagasan partingkian on. Ima ulos di badanmuna. Molo tung songon i pe na angka amangboru, na boi tarpatupa hami maradophon hamu. Las ma roha di badanmu angka amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Antong parjolo dohonon nami amangboru. Gabe. Parjolo dohonon nami. Ima tubu-tubu ni namboru nami. Sude ima tubu-tubu ni namboru nami. Maju. Alai songon on angka amangboru. Gabe. Siangkangan ma dohot sahat tu siampudan. Baru tu pahompu panggoari. Ima jo na parjolo na boi tarpaihut hami angka amangboru. Maju tuson, maju tuson, siangkangan, siangkangan dison. Tu ibebere, berenta dohot angka iberta ima pinompar namboruta. Amang pande nami. Naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami on saluhutna. Pas do songon adat na pinungka ni angka ompunta siparjolo. Asa dohonon nami ma angka amangboru. Asa silamlam uruk-uruk ma tong, silamlam aek Toba. Dakdanak pe tong unang adong na marungut-ungut. Sude ma tong marlas ni roha. Ima tutu. Asa hupaduani. Asa sitorop ni dangkana ma tong sitorop ni rantingna. Torop ma tong hahana songon i ma anggina di pudi-pudian ni namboru on. Antong baen damang ma jolo gondangna na hombar tusi. Horas, horas, horas. Ni on ma nunga singkop be nangkaning di tubu-tubu ni namboru nami ate. Alai dohonon nami ma amangboru muse di pahompu ni namboru nami on naung marrumah tangga sian anak saluhutna. Pahompu sude. Pos rohangku di hamu angka pahompungku saluhutna. Unang dipangke hamu, pangke hamu do dos ni roha. Tarlumobi di tonga-tonga ni angka rumah tanggamuna. Tarlumobi ma di pahompu panggoari. Hami sian tulangmuna marga Sinaga mandok angka ompungmuna. Dos rohamuna laho paborhathon ompungmuna on da. Olo ompung, olo ompung. Antong alani dohononku ma songon dohot ni angka na matua. Asa dipatingkon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia hape hamu mangalangka, ditinggalhon ompungmuna on, tongtong ma antong hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Amang pande nami, naeng pasahat ulos ma hami tu pahompu nami on, baen jolo gondangna na hombar tusi. Torus ma, tulang. I ma amangboru. Gabe. Molo nunga dapotan i angka pahompu ni namboru nami on angka amangboru. Gabe. Nunga singkop be nangkin pahompu ni namboru nami saluhutna. Nunga singkop tulang. Gabe ma jala horas. Alani angka amangboru, naung marnini marnono do nion namboru nami on. Iya. Nini ma sada, tu nono ma sada. Gabe. Pas do songon didok angka na matua, molo parpudi pargomgom inna ate. I do, i do, i do. Jadi ison i pasahat angka ompumuna na ulos on. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma tong barita horas di ho da pahompu da. Olo, olo, ompung, olo, olo, ompung. Songon i ma di ho. Nini ni namboruhon dohot nonona ate. Pas do songon didok ni angka na matua. Atindang, atindang inna. Mulai mangalakalaka sampe na matua. Pengpeng saur matua ompum on. Ganjang ma tong barita gabe di ho. Ganjang barita horas. Pengpeng ho saur matua lam tu bujukna ho marsikola da pahompu da. Antong alani amang pande nami. Naeng pasahat ulos ma hami. Ni ho tu pahompu nami dohot nini dohot nono ni namboru nami on. Baen jolo gondang na hombar tusi. Iya. Terima kasih, Ompung Bilang. Horas, horas. Torus ma tulang. Molo nunga singkop i angka tubu-tubu ni angka amangborungku dohot i pahompuna i angka na marrumah tangga dohot i nini dohot i nonona. Ai adong dope na hurang singkop i angka na so dapotan angka na marrumah tangga dope i angka pahompu nami on. Tong patudu angka amangborungku. Andorang so hupatangkok dope tu ginjang. Di pamana tulangta, taparroha gabe tulang. Antong songon on ma angka amangboru. Gabe. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Amanta Debata, nunga singkop be i angka pinompar ni angka amangborungkon. Alai marpangidoan hami angka amangborungku. Sada ma annon parsanggoman. Huangka na so marrumah tangga i pahompu ni namboruhon sian anak dohot sian boru. Oke. Di hamu angka pahompungku saluhutna. Niang borhat ni on ompung mon. Anggiat ma antong dapot antong angka bagabaga na lomak. Borhat hamu angka tu pangarantoan. Dapot angka sirongkap ni tondi. Dapot angka bagabaga na lomak dohot angka pansamotan. Sitongka hamu antong marmara di hauma dohot di balian ate. Antong alani amang pande nami. Naeng pasahaton nami ma ulos tu pahompu nami on. Asa tor hatop dapotan on, dapotan rongkap saluhutna on. Asa torop pinompar ni namboruhon. Baen damang gondang na hombar tusi. Horas, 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 horas. Torus ma tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga singkop be anggo i pinompar ni namboru. Angka pomparan nunga singkop tulang. Gabe ma jala horas. Pas do songon didok ni angka na matua. Sitorop ni dangkana do tong sitorop ni rantingna. Las juhunon nami ma angka amangboru. Di na marhahamaranggi ni on amangboru nami ate. Na marhahamaranggi amangboru nami on. Na martinodohon i angka amangboru nami on. Ibereng hami do angka amangboru. I dos ni rohamuna laho pasagarhon ni on namboru nami on. Alani dohonon nami angka amangboru, dapot ma tong angka lua, jumpa ma tong angka jalahanmuna. Molo tung songon on pe on, ulos na boi tapasahat hami tu hamuna, i ma tinodohon ni angka amangboru nami. Gabe ma horas di hamuna saluhutna, sitorop pinompar ma hamuna, tongka ma tongka hamu panak. Ima tutu tulang. Antong alani amang pande nami, baen ma jolo gondang na hombar tusi. Iboto ni bapa tua na hinan, marturun ma sian siangkangan si nomor 2 ro tuson. Taparrohahon angka namborunta i. Boi do hamu mamereng tong, iboto ni bapa hian. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Ibereng hami do dos ni rohamuna. I ma i pinompar ni on namboru nami, i ma hamu ibotona. Tanda do antong hamuna boru Sipulu Jambulan. Ipatupa-tupa hamu do angka ulaon ni hulahulamuna pargellengon nami marga Situmorang. Alani dohonon nami ma antong tu hamuna saluhutna. Asa dapot ma antong luluan, jumpang ma antong na tajalahi. Tongtong hamu Amanta Debata na maraut. Asa tongtong dapot na luluan, jumpang na jalahan. Marlas ni roha hita saluhutna. Molo tung songon i pe annon dipasahat hami ulos tu hamu sitorop rambu. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas. Alani amang pande nami, naeng pasahat ulos ma hami tu iboto ni amang boru on, baen ma jolo gondang na hombar tusi. Baen amang, baen. Amang boru, sai uduti hami ate. Gabe, gabe tulang. Jouon nami ma muse di hamuna angka na maranggi sada. Abangku, komandan. Ro son abang, Ompu Robi. Oh. Maranggi di, na maranggi di amang boru nami on. Angka amang boru sidohonon nami, ibereng hami dos ni rohamuna. Dison jongjong do hami hulahulamu marga Sinaga. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, i ma na pajagarhon namboru nami. Asa dohononku antong songon nidok ni angka na matua. Asa sitorop ni dangkana ma antong sitorop rantingna. Torop ma antong hahana, torop ma dohot anggina. Ima tutu. Antong alani amang pande nami, naeng pasahat ulos ma hami tu angka na maranggi pinompar ni amang boru nami on. Baen jolo gondang na hombar tusi. Horas, horas. Jadi ima jo parsanggoman di hita suhut, tortor suhut nangkin, ima pomparan ni Ompu, Ompu Basi ate. Asa sahat ma muse tu boru. Angka amang boru da, ala sapartortoran do nangkin dohot boru. Ro ma tuson jo boru sihabolonan nami. Boru. Ulos na ganjang, sitorop rambu, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas ate. Antong amang pande nami, asa pasahat hami ni on ulos on dalanta martamiang tu Amanta Debata, asa baen damang jolo gondang na hombar tusi. Horas. Jadi ima holong do roha ni amang borungkon. Simatua ni boru, ro do uduran ni amang borungku si Saragi. Na sian Pekanbaru, uduranna i do. Pasahat hami. Ima ulos sitorop rambu. Ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas di hamu da. Antong amang pande nami. Asa pasahaton nami ulos nami on tu simatua ni boru ni amang boru nami on. Baen jolo gondang na hombar tusi. Mauliate. Jadi di hamu amangboru nami simatua ni boru ate, simatua ni boru. Dison hamu amangboru tetap da. Torus ma tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Andorang so sahat amangboru tu ni on na maniroi-niroi angka amangborungkon, tong do manatan nami hamu angka amangborungku saluhutna. Nunga singkop di hamuna angka na maranggi dohot i angka pinompar ni namborungkon, adong dope ipatupa hami dison angka amangboru. Jadi songon on da di hita na marhahamaranggi, antong masuk angka simatua ni boru naposo ate. Si Purba, si Tambunan, hubotoi do sude. Alai anggo tohon on ma jo sonari, annon dapotan do tong hamu angka namboru da. Ai dia nang simatua ni namboru si Tambunan. Na tolu nai ate. Nangkin ulos na tajalo i, ulos ni inongta hinan do i uhumna ate bapakta. Masuk ma tu anakna sada-sada. Anak sian siangkangan, baru si nomor tolu, baru siampudan. Contohna, Pajosi si Sampudan. Maju apa? Sian siangkangan. Olo, i do asa contoh do na hubaen i. Nangkin hudok siangkangan parjolo ro tuson. Contoh do na hubaen. Sian siangkangan ro tuson, anakna. Bereng, bereng, bereng jo anakta. Di bagasan partingkian on angka amangboru, hami angka tulangmu marga Sinaga, ro do hami dison, i ma naung melus bulung rata ni on namboru nami on. Alani pasahaton nami ma tong songon adat na pinungka ni angka ompunta siparjolo i non. Dison dipasahat hami do non ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma tong barita gabe, ganjang ma tong barita horas di hamu saluhutna. I angka na maranggi pinompar ni amangboru nami on ate. Antong alani amang pande nami, naeng pasahaton nami ma ulos nami on tu angka ni on ibebere nami on, asa baen jolo gondangna na hombar tusi. Terus, tarsongon i ma ra parsikotna. Belum so tatutup. Adong dope hira-hira na hurang menurut hita? Masa ndang dapotan songon on, adong dope? Molo nga singkop be. Singkop ma angka na uli, angka na denggan, pasu-pasu ni tulangta on jaloonta. Hupasahat hami tingki tu hamu tulang. Nunga singkop be angka amangboru? Nunga be tulang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma di hita saluhutna naung taulahon angka paradaton angka amangboru. Pas do songon dok ni angka na matua angka amangboru. Ndang hulombang inda sipitung mata. Adong do sibilak mata. Tangkas do huboto angka amangboru. Ia angka ulaon ni angka amangborungkon. Tongtong do tong itoroi-toroi ho. Pengpeng ma tong ho saur matua. Dilehon Tuhan ma tong habisuhon tu ho. Asa tongtong boi na tiro-tiroanmu na angka anggimon. Pos ibaen ho angka ulaon ni angka amangboru nami on. Alani tong do pasahaton nami sada tu ho angka amangboru. Ro tuson, Namboru Bintang, dua hita manjalo. Dison jongjong do hami tulang marga Sinaga, laos pasahaton nami ma on. On do pinompar ni marga Situmorang, na boi maniroi-niroi. Antong angka amangboru, pengpeng ma tong ho saur matua. Dison dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma tong barita gabe, ganjang ma tong barita horas. Alani baen gondang na hombar tusi. Torus ma tulang. Ma i partua ni namboru nami. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, angka amangboru, ndang na dipangke hami antong angka hodit. Dipasu-pasu Amanta Debata ma tong di pudi-pudian ni namboru nami on, dapot ma tong angka lua, jumpa ma tong angka jalahanmuna. Ima tutu. Asa dohononku songon na nidok ni angka na matua, asa silamlam uruk-uruk ma inna tong, silamlam ma i Toba. Di hamu pinompar ni namborungku saluhutna, dakdanak pe tong unang adong na marungkut, na magodang, sude ma tong hamu. Ima tutu. Antong alani angka amangboru, nunga dipasahat hami nangkaningan ulos pasu-pasu, ulos ni badan dohot ulos ni tondi. Antong martamakan ma tong Amanta Debata, asa dohononku songon dok ni angka na matua, asa sahat ma tong solu, sahat ma tong tu panggabean. Nunga sahat dibaen hamu adat ni namboru nami, sahat ma tong hamu tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Ima tutu tulang. Songon i ma hata sian hami angka amangboru. Gabe horas. Adong nangkaning hata ni dongan tubungku nangkaning ate. Olo. Hita punguan Toga Sinaga, boru, bere, nang ibebere adong jumala, songon hita martampak, asa pasahat dan sosta tu bona hasuhuton. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas. Tarlumobi ma di hamuna saluhutna pomparan ni natuatuanta on. Nian di hamu bona suhut nami, natuatuanta on, pamungka do on di punguan Toga Sinaga, mulai adong punguanta Toga Sinaga na adong di jumala sekitarna. Alai marhitehon di naung matua natuatuanta on, di taon-taon naung lewat, manang pe onom-onom taon naung lewat, natuatuanta on dibaen punguan i do sebagai pensiun. Alai tetap do anggota Toga Sinaga na tapi pensiun. Marhite i di hamu ma bona suhut nami. Dison ro hami sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga na pasahathon dana sosial manang pe anggaran dasar ni punguanta i. Las sekalian ma dison saluhutna dipasahat hami. Segala perkiraan angka inventaris ni natuatuanta on, perkirahon hami be di hamuna bona suhut. Alai mangido tongtong hami sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Molo tung pe angka parsidoli na hurang lobi annon di angka perkiraan ni natorasta on, marhitehon dana ni punguanta i, boi masipatutureon. Mauliate, mauliate. Marhite i ma tangkas diboto hami natorasta on, ai di hamu bendahara. Nunga songon dia pe na boi tarpasahat ni punguanta i, dana sosial dohot di angka parhepengon ni punguanta i, di bagasan tingki on ma dipasahat hami di hamuna bona suhut nami. Otik so sadia pe na boi tarpapungu nami na tarpasahat ni punguan Toga Sinaga, sai las ma rohamuna. Gabe, gabe. Songon i ma. Idia Ompunta Maro, Ompunta Maro, jalo on. Ompunta Maro, pasahat tu meja. Jalankon ma, ito. Dia masuk, hupasahat. Apa yang ada berikan yang terbaik bagi Tuhan, termasuk bagi tulang. Siap, pande nami. Anggo on spesial do permintaan nami di tortor nami. Dah, amang pande. Hudok las do roha nami siganjang umur dainang on boru ni tulang nami on. Alai manang na boha pe tung pe ganjang umurna ndang tarbaen so dok roha nami di parsirangan ni pamatang. Dainang on do silian poda di hami, loas jo, baen jo di hami gondang. I ma siboru mauas i jo baen amang. Manang siboru mauas i, tangkas ma baen sian i. Sude hita berangkat, sude. Ya. Tapanca, tapanca. Horas. Jadi buti nunga mansai tangkas hita di partingkian naung salpu hita mangkatai mansai manang raja nami. Mauliate, demban tiar, tung songon on ma na tarpasahat hami, tiar ma da tulang, tiar nang hami tulang. Pasahat tu dainang. Torus do tulang, songon i ma demban tiar na boi tarpasahat hami tu nantulang, atik adong sidohonon ni da raja i. Gabe ma jala horas angka amang boru. Adat na pinungka angka ompunta siparjolo i di uju di ngolu ni namboru nami on, nunga ditaruhon hami be ulos matua. Jala nunga singkop be anggo angka paradaton. I do tulang, i do tulang. Alai manang na boha pe angka amang boru, dison adong do hami angka na maranggi, pasahat jolo tu anggi nami jolo. Gabe. Tu anggi nami na adong di jumala on. Gabe molo songon i. Da tulang. Pasahat ma tulang, tu tulangta i tulang da. Gabe horas, torus ma tulang, piga nangkin didokkon da raja i? Baen ma dua, sada ni on anggi nami jumala. Manang langsung marisu jala hami hamu tulang, boha ira-ira tulang. Gabe, molo songon i pe. Boi. Roson, botson. Jalang ma sada-sada tulangta i, jalang, sahat on hita. Jalang ma langsung, jalang. Ndang pe tong tulang, on tong ndang, on ma bonana ate tulang kan. Mulai sian on ma sude, uduran ni tulangta Sinaga on do on. Jalang hamu ma, jalang hamu. Maju, maju, ro son boru, ro son boru. Kenapa ragu? Iya, dapotan ma sada, Bang. Jalang ma sada-sada, dia ma nangkin bonana tulang, besok te. Mulai sian on do bonana tulang. Oh, mulai sian on ma manjalang ate. Iya, torus ma tulang da. Torus sada-sada. I ma, asa unang siallang na balga da tulang. Ala, ala. Tung tangkas mansai manat do au tu angka berem on. Bagak baenku tulangta i ningku, ioloi do hatangku, raja nami. Tung songon i pe na tarbaen hami, ndang na hurang ni angka las ni roha nami tulang marnidophon hamu. Nangkin pe hudokkon martua hami, siganjang umur dainang on borumuna on. Raja nami, molo tung songon i pe nangkin na tarpasahat hami marhite juhut na marsaudara, aek sitio-tio pasombu uas ni da tulang, dohot angka ringgit sitio soara, adong pandok ni na matua, reme bulung ni botik, bolak bulung ni palia. Ro do hami angka berem tulang pasahathon na otik. Las ma roham, atik pe sibahenon ni tangan nami na so sadia. Asa dohonon ma songon pandok ni na matua di hasahatan ni sude na so sadia na tarpasahat hami. Bagot na marhalto di agat di robean. Horas da tulang, nantulang ompung nami sude na manjalo. Hipas ma hami angka gellengmuna mangalean. Songon i ma raja nami, hupasahat hami tu hamu mardongan unduk dohot serep ni roha. Mauliate ma tulang. Iha mauliate hami ma ate. Gabe. Antong dos rohanta ma angka mauliatehon. Dos rohanta, antong mauliate ma di Amanta Debata, tarlumobi ma angka amangboru di bagasan partingkian on. Naung simpul angka paradaton, na tapatupa songon adat na pinungka ni angka ompunta siparjolo i. Amangboru, ro do hamu marsomba nangkining tu tonga-tonga nami. Tanda do antong anak ni raja hamu, jala na gogo hamu antong mansari. Ro hamu marsomba tu adopan nami, las dibaen hamu do mardongan hepeng angka amangboru. Alani i ma angka amangboru, singkat ni na dipatupamu tu hami. Dapot ma antong na lua, jumpa ma antong angka na jalahanmuna. Gabe na niulamuna, jomuk-jomuk angka pangomoan. Magodang-godang asimu ma antong angka na memek. Pengpeng saur matua ma antong angka na matua. Las dipatupa hamu nangkin angka amangboru. I ma napuran tiar tu hami. Tiar ma antong panilaimu anak ku jolo on, di pudi-pudian ni na borumon. Asa tiar ma antong dalan ku julu, tiar ma antong dalan ku jahe. Las dipatupa hamu do aek mual na tio laho inumon nami. Asa tio ma antong mual tapaonmuna anak ku jolo on, di pudi-pudian ni na borumon. Antong husimpuli ma antong angka amangboru songon dok ni angka na matua. Asa horbo ni baniara ma inna antong manggagat ma antong i di robean. Sadari antong hamuna mangula, 3 taon ma antong hamu mangula. Ima tutu tulang. Molo dung songon i pe hata nami angka amangboru, manghamauliatehon na dipasahat hamuna tu hami, songon na pasangaphon ni on na boru nami, dipajagar hamu hami angka tulang nami. Dohononku ma panimpulina, asa sahat ma antong solu, sahat ma antong tu bontean na Tigaras. Nunga sahat dipatupa hamu adat ni na boru nami, di hamu angka na maranggi, tarlumobi di hami angka hulahula. Nang songon i amanta raja dohot inanta soripada. Sahat ma tu panggabean, sahat ma antong tu panghorasan. Ima tutu. Molo tung songon i pe hata nami angka amangboru, sibotoboto ma hami. Mauliate ma tulang, dos ma rohanta, tapinta ma hasahatan tulang ate. Pinta amangboru ma. Andorang so tu hasahatan, sai acara on mangarade ma tulang nami raja i marga Sagala-sagala. Tulang na mamupus damang na mena hinan. Mangarade hian ma hamu tulang. Antong amang pande nami. Nunga las roha nami dison na pajumpa dohot tulang nami. Asa dohonon ma songon pandok ni na matua, tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen sitiotio. Las madomu tu hasahatan amang. Ala manang na boha pe tetap do tulangta on sagala-sagala, ninna nasida, di parmasuk, di pamupus, adong do iba masuk sian na marhahamaranggi, dohot adong sian parsiat ate. Asa marsibotoan hita. Dohot parjungkot. Asa marsibotoan hita da. Masa imana jumolo ndang songon i hita mangkatai, daong. Pokokna rombongan ni tulang on, di parmasukna molo tung opat hali pe nasida ro, tahalashon ma harorona. Mangkatai do di alaman ate tulang ate. Atau ro angka na bangkan. Oke tulang. Jadi nang songon i ma muse pangolian ni Apa Lestari. Pangolian ni Pa Lestari. Jadi di siala ni di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Sagala Raja, aek tu ia dope adong na hurang. Ni on amang na. Jadi santabi ma tarlumobi songon di amparan nami na ro sian bona pasogit. Ala kebetulan sada do hita di pomparan ni ompunta i non. Nang songon i ma nang hami dison, i ma sian pangolian ni Amang Kardo. Pangolian ni Amang Kardo. Pangolian nami angka raja ni amangboru, las dison ma di parmasuk nami. Gabe, gabe tulang, gabe tulang, gabe tulang. Jadi mauliate, nang songon i ma nangkin ligat-ligat tutur nami marga Sinaga marhitehon lae nami Ama Apa Beri. Iya, pangolian ni dahahang si Beri na ate, Sinaga, i do maksudna kan? Sagala Sinaga, i do tong maksudhu Sagala Sinaga. Torus ma tulang. Dison rade do hami lae, Paberin, di joujou ni haha partubu nami, marga Sagala. Jadi ahu pe jouhononku ma angka dongan tubungku, pomparan ni ompunta i marga Sinaga na adong di luat on. Gabe. Nalap mangadotu bingeta. Nang songon i haradeon ni hahaanggi nami pangolian ni Apa Depi. Pa Depi. Oh, Apa Riko. Pa Riko, Pa Riko. Dia nasida. Tor taparroha tulangta on da. Iya. Nah, nang songon i Apa Lestari. Manga? Siap. Jadi gabe ma tutu jala horas di hamu amangboru nami. Gabe tulang, gabe tulang. Laho masuk ma hami manolop-nolopi angka namboru nami on. Baen ma amang bah na hombar tusi asa disolopi hami namboru nami on. Horas tulang, mauliate ma tulang, ro ma raja tulang. Ro ma hamu tulang, ro ma hamu tulang. Langsung saliat tajalo ma huti-huti ni nantulang marhite arga diri. Langsung tajalo ma huti-huti ni nantulangta marhite harbue pir. Alai molo rudang, sude hita manggurutan do, songon nangkin hula-hula Sinaga. Molo rudang on annon na manjalo parumaen siangkangan. Iya, tajalo ma huti-huti ni nantulangta, tajalo. Langsung mardalan rudang na binoan ni nantulangta sude hita. Angka paniaran manggulut. Ya, kembali ke tempat jo. Nantulangmuna on. Gabe tulang. Pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna, tubu-tubu ni namboru nami on, lujuluju nang pangomoan. Ima tutu. Jadi dison adong do diboan hami amangboru rudang na bolon, huhut eme na marlundu. Sai anggiat ma tutu on amangboru marlundu gunahononmuna di sasudena pinompar ni amangboru nami. Las adong do dison napuran tiar, asa tiar hamu tu julu, tiar nang tu toruan, dapot gomgomon ni Amanta Debata. Nang songon i, bulung sipilit, pilit ma di hamu angka na so hasea, sai jumpang ma angka pansaloman. Nang songon i sanggar, sai husanggar ma porik, hulombang ma satua, sai dapot ma di hamu parsaulian, nang songon i angka pangomoan. Nang songon i silinjuang, sai anggiat ma tutu di pudipudian ni namboru nami on, sai marjuang ma hamu maradophon angka na denggan. Nang songon i pe di hamu tubutubu namboru nami. Dison paborhatonku ma paribanmuna on. Jalo hamu ma eme na marlundu on amangboru, paribanmuna do on. Alai pangidoan, boli got hamuna paribanmuna on, tor lean hamu. Ana da namboru da. Jadi nang songon i pe ito. Borhat ma ho, pasahat ma huntihuntiumi, rudangrudangmi tu paribanmi. Baen musik. Parmusik nami. Asa pasahat ibotongku on rudangrudangna i. Baen. Baen ma parmusik nai. Sude hita da. Paribanta burju ma tulang, tulang. Semua maju, semua maju. Molo tung so sude pe hita mangudurhon rudang on, annon terakhir, sude do dampak hita mamboan hu jabu, sude. Jadi molo tung sahalak pe nangkin na mangihuthon ndang pola boha da. Mauliate ma, tatorus ma tulang. Ma ni jabumu rudang ni tulangmuna i. Olo. Anggiat ma tutu i marrindang ma i tu toru, marbulung ma i tu ginjang di hamu sude pomparan ni amangboru nami. Jadi tauduti ma muse amangboru. Gabe, gabe. Jadi asa tarida hami amangboru na sian tulangmuna. Jadi tubu-tubu ni namboru nami ma ra parjolo-joloon nami pasahat tongon ulos holong tu nasida. Parhitean nami manang tangiang nami tu Amanta Debata. Holan manguloshon ma hami anggo na manggomgomi Amanta Debata ma, tarsongon i ma nian amangboru. Sitorop rambu on. Holan parhitean do da angka namborungku da, sai anggiat ma tutu Amanta Debata na manggomgomi hita saluhutna. Sai Amanta Debata ma na mangalean angka pasu-pasuna tu hita saluhutna. Jadi amang parmusik nami, sai pasahat hami ulos panggomgomon tu angka namboru nami on. Ba ma na hombar tusi amang bah. Baen amang, baen. Torus ma tulang. Songon i ma amangboru, marsitirotiroan ma hita. Gabe. Sude ma muse hita mangalangka. Jadi didok rohangku ndang salah manang na boha pe sian bona suhut jumolo. Artina kan pahompu ma muse ate. Nangkin anakna dope kan. Olo. Didok kan tulang kan, baru pe non huboto hami do angka beremi sude nangkin. Olo, olo, amangboru. Pahompu sude, songon sinangkin ma. Pahompu. Anggo na mangalean pasupasu tu Amanta Debata do da. Olo tulang, olo tulang. Jadi siala ni i, las ma rohamu, las ma dagingmuna manjalo ulos na dipasahat nami songon tulangmuna. Parmusik nami. Tong ma amang, baen na hombar tuson. Asa dipasahat hami ulos sitorop rambu on. Baen amang, baen. Jadi asa singkop sian pomparan ni dainang on, manang na boha pe, uli ni bintang marnini marnono ate tulang ate. Parsanggoman nini sada, songon sinangkin ma tong. Nini dok nono da, dos rohamu dos. Oke. Iya, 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 iya. Umma do ba. Ai ndang piga na boi marnini marnono da. Oke. Molo nga singkop, kembali ke tempat. Jadi antar hulumba ma roha ni datulang i, sanga didok datulang nangkin ate. Huboto do na ni rohami tulang. Ai ndang holan damang on na pinupusmu, i do maksudmuna kan? Piga ma? Onom? Onom tulang, onom, onom. Mauliate. Jadi di hamuna angka tubu-tubu ni namboru nami, hami ma tutu tulangmuna pamupus na sian Janji Matogu pomparan ni ompu Sidompakon. I ma ingot hamu. Jadi ai tung dia hamu ro, alana holan lae si aha do hubereng na sai jotjot ro tu Janji Matogu. Hape au nama tinggal di huta. Molo pangidoanku nian, tung mansai bolak do pangulaon ni ompungta. Las adong do muse tading-tading ni ompungmuna i. Nunga didege lae si aha, si Febri. Apa Febri. Jadi di siala ni i pangidoanku nian tu hamuna. Na marhitehon ompu i, Ompu Sidompakan i ma goarta, i ma na manubuhon namboru nami ompungmuna. Ro hamu nian mamereng. Jadi hamu angka na Olo tulang, torin hamu ba, ia burju ni tulang i paboa songon i ba. Jadi, i do da. Di siala ni i tung tipis pe ulos na dipasahat nami on di hamu angka tubu-tubu ni namborungku, sai manggomgom ma on tu daging, manggomgom nang tu partondionmuna. I ma tutu tulang. Holan hata do anggo sian hami sian tulangmuna, apalagi songon au. Anggo na mangan nian angka pasu-pasu i sian Amanta Debata do. Holan i do anggo pangidoanku. Roha ni sipalas daging ni angka bere-bere ni ompung nami on. Iya, tangkas baen, tangkas baen. Tangkas baen. Tangkas baen amang parmusik nami. Horas, horas. Jadi pandok ni tulangta mangihut ma muse nangkin namboru nami, iboto ni bapa ongkinan, na onom i. Jadi amang boru, tangkok ma muse hu ginjang. Oke, jadi molo di pomparan ni dainang on nunga singkop, dohot di na marhahamaranggi nunga singkop, dohot di ibotona nunga singkop. Tetap ma songon nangkin ate. Masuk ma jo tuson, i ma pomparan ni daompung. Songon na hudok nangkin. Ia, masukna pomparan ni daompung, Ompung Raja. singkopna, ate. Adong na so dapot, tapatangkok muse, ro annon pangolian ni Ompu Basia, ro pangolian ni Ompu Mangarerak, dapotan sude annon. Ndang mungkin ndang dapotan hita dison marga Sagala na ro, i do na hudok, abang. Jadi songon i ma parsingkop ni dua tulang on, nga idok be tu ahu. Adong na hurang annon, tapadenggan muse da. Mauliate ma, tulang. Jadi mauliate ma, amangboru. Asa ingkon sude nang pangalean nami marhitehon ulos i, ulos pasupasu. Sude on na nituturan ni amangboru do on. Jadi las ma roham manang na songon dia pe sileanonku tu amangboru panuturi, ba las ma roha ni amangboru. Ro son, Ompu Bintang. Jadi amang, idia parumaen, ro ma tuson. Na sian sipalas rohana, nga loja mulai na borngin. Jadi baen ma na partusi, amang parmusik nami. Pangolian parjolo. Siberin, ate? Olo. Olo, olo. Songon dia ma, tulang, annon sahali mangampu pe hami. Olo. Artina, anggo sian tulang pamupus nga singkop, ate, tulang. Oh, mauliate. Berarti soarahon raja i ma sian i manang sian pangolian ni ise pe ro, da tulang, ma mandokkon hatana so huboto hami. Jadi sesuai dohot pangkataionta ni na marria raja. Gabe. Saluhutna didok hamuna lima ma ulos na boi tarlean nami. Olo, tulang. Jadi ba amangboru ma manuturhon sian i. Manang na songon, lae, tangkas do hupaboa tu ho. Molo abang hutelepon do sesuai dohot pesanmu. Alai alani partingkian laengku, laemi kurang sehat. Jadi diperwakilhon ma tu ahu. Alai ndang ise nian i, tong do hita. Alai imana ma situap tampukna. Di siala ni i, amangboru, laengku, holan manguloshon do hami ulos sitorop rambu on, anggo na mamasumasu i tong do Amanta Debata. Songon dia pe ulos na dipasahat nami on, amangboru, laengku, sai las ma roham, las ma nang dagingmu, nang songon i partondionmu da, laengku da. Amang parmusik nami, baen amang na hombar tuson, amang, asa pasahat hami ulos nami on. Torus hami marhutehon lae. Olo. Jadi di nang songon i pe di hamu marga Sinaga, ligatligat tutur nami, parlean hami ma partingkian tu hamu. Mauliate, gabe jala horas. Songon i ma haroa partingkianna. Jadi tung na manggabe mangalampisi pe hami, mangalampisi pasupasu di hamu angka bere nami dohot amangboru nami. Songon na pinangidomuna lima, ro ma hamu na lima, hamu ma na manontuhon. Iya, idia. Horas. Tatorus ma, tulang. Jadi, manang Manangka ma muse tu pangolian ni Pa Riko. Pa Riko, ro so bo anggi. Ro so anggi, ro, ro. Tu laengku Pa Riko pe dohononku do hatangku. Mungkin lae di na marhitehon namboru on itanda ho ma hami pomparan ni simatuam na sian Janji Matobu. Molo namboru on, molo iboto imana do jabu ni ompungna i, jabungku do tong i. Jadi na huboan di sian Lumban Raja goarna i, boan ompungku asa marjabu ompungmuna i. Jadi di siala ni i pasahatonku do tongtonanku tu hamu, pinungka ni daompung i parrohahon hamu. Ai nang pe boru hamu ito, anak do hamu molo di pambahenan. Palias i tong ma songon ulaon on, ndang holan anak i gabe diulosi hami. Tong do dohot boru i da. Jadi nang songon i pe pinungka ni natuatua i, puji Tuhan haduan molo ipadenggan hamu i, sahat ma tu gabena, sahat ma tu horasna. Molo hubereng do pinungka ni ompungta i, nga mulai songon na kropos. Jadi parrohahon hamu i, holan i do sipasahatonku tu pomparan ni Ompu Kartuel. Jadi pasahatonku do i nang songon i pe tu parsunge Loba, hupasahat do hatangkon, alai ndang adong diparrohahon hamu. Jadi di siala ni i, boi do ito pasahatonmu tonangkon, molo ndang be parrohaonmuna pinungka ni natuatua i, angkat hamu asa hubaen partapahanku disi. Karas hatangkon alana hubereng do di huta da ito da. Nah, songon i ma hatangku. Mauliate. Jadi songon i ma parmusiknami, pasahatonnami ma ulos sitorop rambu on. Baen ma na hombar tusi amang bah. Horas. Tauduti ma muse hamu boru, tong do huau on, apa lestari, tong do parbumbunan on. Apa tari? Apa tari? Jadi masuk. Parjungkut do tahe i? Olo. Jadi disi do di laengku. Ya, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di hamu angka laengku parsijalo ulos sitorop rambu on manang parjungkut, sai anggiat ma tutu dianggonggo ma i Amanta Debata, jala dipasupasu ma hamuna di pangarantoan nang songon i na tinggal di huta, sai gabe ma tutu na niulaonmuna, dapotan hamuna di pangarantoan. I ma tutu, Tulang. Amang parmusiknami, baen ma na hombar tusi amang bah. Jolo hami on marga Sagala. Olo tulang, olo tulang. Na songon na mauas au, hulehon ma jo tu ho ampara. Sian si? Jadi parjolo sahali mauliate ma di Tuhanta. Nang mauliate ma tarlumobi songon i nang di angka bapanami na ro sian bona pasogit. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe, gabe tulang. Di partingkian on ro ma hami sian pangolian ni Ompung si Rapella. Jadi tung songon i pe nangkining raja ni amangboru, songon hutuhutu ni angka nantulangmuna, songon di oro pir na boi ni angka nantulangmuna, asa dapot ma tutu songon didok na matua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna nang lujuluju ma nang dalan ni angka pangomoan. I ma tutu tulang. Jadi di partingkian on pe raja ni amangboru. Gabe, gabe. Manang songon dia pe annon di angka dalan ni angka parhitean pasupasu na boi tarpatupa hami sesuai ni angka dos ni tahinta raja ni amangboru di ria raja na mudari lima. Jadi asa mangarade ma hamu raja ni amangboru. Tulang. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan di partingkian on raja ni amangboru, di na ro ma hami di na pasahathon di angka dalan ni angka parhitean ni pasupasu. Tangkas do di na boto hami angka raja ni amangboru di partingkian on, i ma di naung saur matua, i ma songon namborunami simatua ni borunami. Di siala ni i ro hami na paboahon, na pataridahon, na turut berdukacita, i ma di na laho parborhat ni namboru nami on. Di siala ni tangkas do raja ni amangboru, nunga sahat saur matua, i ma songon namboru nami on. Asi ma tu roha ni Amanta na martua Debata, asa dapot ma tutu songon na matua. Ganjang inna tiang ni sopo, balga tiang ni ruma. Nunga ganjang umur ni namboru nami naung saur matua on, sai ganjang ma umur ni hamu angka naposo. I ma tutu, tulang. Di siala ni amang parmusik nami, naeng pasahathon di angka dalan ni pasupasu ma hami tu pomparan ni namboru nami on, asa baen damang ma na hombar tusi. Las dohot amang pande nami. Jadi songon i ma molo songon sian hami, sian pangolian ni Ompung si Rapella, raja ni amangboru. Patorophon uduran ni pariban, hulahulanta di hita pariban, asa tadokhon hatanta. Jadi mauliate ma di hamuna bona hasuhuton di salik-salik tutur. Saonnari pe di hamuna bona hasuhuton, ro hulahulanta on, diarahon do hami paribanmuna, i ma tong na patorophon uduranna. Sangap do hami dibaen hulahulanta on, dihargahon do hami paribanna hita. Molo pe tung songon i di hamuna paribannami, angka pangurupion na boi dipasahat hami, suang songon i di dongan tubu ni hulahulanta on, tongtong do dipasahat nangkaningan harbue pir. Molo pe tung songon i pe na boi dipatupa hulahulanta dohot di hita na marpariban, dohonon nami ma tutu songon hata ni na matua. Otik i na so pola hataon, godang na so pola pujion. Molo pe tung songon i pariban na boi dipasahat hami sian rombongan ni hulahulanta nang songon i di paribanta, ba las ma rohamuna di bona hasuhuton. Songon i ma hata sian hami paribanmuna dohot sian hata ni hulahulanta. Sidok boti ma di hami, di hamuna di paribannami, gabe ma jala horas. Mauliate tulang, mauliate tulang. Songon boru nami, songon pariban ni Ompung si Rapella. Partingkian on pinasahat jo tu hamu ito, angka namboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta di ulaon parsaurmatuaon ni namboru on. Ison ro do au pariban ni Ompung si Rapella. Molo tung holan au pe nang ison, nang ison ma sude uhumna. Jadi songon i pe parro nami manguthon angka paribanmu, manguthon angka hulahulanta on. Ba las ma rohanta hu joloan ni ari on, sai tenggeng saur matua ma angka na tinading ni namborunta on hu joloan ni ari, songon dok ni hulahulanta nangkin ate. Jadi tung otik pe annon na boi hupasahat hami, ba ingkon i ansim ma i tu sirap, ba tonggi ma i tu gula, songon i ma sidohonon. Mauliate, mauliate. Di hamu sude berenami tubu ni namboru on, songon i nang berenami tubu ni na marhahamaranggi dohot sude, dohot pahompu anak, pahompu boru nangkining, dohot sude ni jou nami nangkin amang. Basi ma tutu roha ni Tuhan i, sai dung tataruhon annon namboru nami on di inganan parsatongkinan i, sai horas-horas ma hamu, sai dapotan parsarian ma hamu di parrantoan, songon i nang na tinggal di huta. I ma tutu. Di hamu sude. Adong do hata ni situatua mandok, ia rumah Batak inna, di pudi do siberengon. I ma ingot hamu. On pe nga ialap Tuhan be namboru nami on. Di pudian ni namboru nami on, anakkonna, pahompuna, sude na tinadingkonna. Sai songon umur ni namboru on ma ganjang ni umurna. I ma tutu, Ompung. Songon rumah Batak i ma tutu. Sai dumenggan ma parpudi. I ma tutu, Ompung. I ma sahat ni hata sian hami, sian Janji Matogu. Gabe. Tulangmuna. Tung songon i pe amang, hurang torop hami amang, tangkas do iboto angka edangkon dohot namboru nami on. Di parrantoan do sude, na torop do nian pomparan ni ompung i di Janji Matogu. Alai sude ma i amang di parrantoan, umbahen na songon i holan hami ro. Nang pe songon i, sai dijalo Tuhan ma angka tangiangta hu na denggan. I ma tutu. Sian hami amang. Mauliate. Taruli muse ma marhite angka parhitean ni pasupasu. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Dalan ni tangiang ni raja i songon pandok ni datulang, torop maribur ma hami pomparanmu tu ari na mangihut. Raja nami, tung so balos hami do i. Dapot songon pandok ni na matua, andor hadungka ma antong tanggo ma antong ihot-ihot ni lombu. Saur matua ma ompung doli, ompung boru, angka pariban nami saluhutna sahat tu na pairing-iring pahompu. Songon i ma songon pangampuon na pinasahat ni raja i. Alani i angka da tulang, didok na matua, ndang suda pudun so jadi sangkot palia. Ndang suda uhum baenon marompung, atik pe sibaenon ni tangan so sadia. Disangkapi roha nami, naeng ro hami marsomba mangadophon da tulang. Boha hira-hira tulang? Songon i ma pandok nami tulang. Gabe amang boru. Mauliate antong, boti ma i tulang. Boi ma annon marbaris tu samarganjang na tulangku, unang gabe adong hamu di pudi tulang. Songon on marganjang samura hudapothon hami. Silap-silap. Pande nami. Berangkat hita sude. Asa hudapothon hami jo ompung nami on panggombar nami. Ndang suda pulung so jadi sangkot palia, ndang suda uhum baenon marompung, atik sibaenon ni tangan so sadia. Baen jo gondang somba i asa huparsomba hami Debata. Jala marsomba hami tu tulang nami on. I ma songon na pasangaphon tulang nami on. Baen amang gondang na sian i. Sai unang ma dao. Ma jo hupasingkop hami asa hudokkon hami hatanami, Tulang. Gabe, gabe. Ro tuson. Ompung boru, PT Tambai Abang on. On ma di batiar na tarpasahat di pomparan ni omborum on da, ompung boru da. Tung songon on pe las ma roham. I ma jo parjolo dohononku, dohononmu tambai hata, Bang. Songon i pe na tarbaen ni pahompum on angka berem on, rajanami, sombanami maradophon hamu da tulangnami, palias ndang na mamogot on hami. Tona ni dainang on na tung gogo on baen mandapothon tulangnami ninna do tu hami angka rajanami. Tung i ma jo tarbaen hami angka tulang marhite angka juhut nangkin dohot aek sitiotio. Songon pasombu uas ni da tulang dohot marhite angka demban tiar na tarpasahat hami, rajanami. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami dohonon ma songon pandok ni na matua. Asa bagot na marhalto di agat ni robean. Horas da tulang na manjalo. Hipas hami angka pomparanmuna mangalean. Songon i ma dohononnami, rajanami. Boha hira-hira, Tulang? Ala kebetulan dengke on do hita, langsung ma tu hasahatan, Tulang. Mauliate, pandenami. Nunga dos rohanami dohot tulang on, dipasahat nasida holong na maradophon hami, disomba hami nasida. Asa dapot songon pandok ni na matua, tinahu mual tio binaen tu panuhatan, baen damang sitiotio, las ma domu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Sahat ma tingki on tu bona tulang nami, pangolian ni daompung Ompu Marsopu Sagala Naibaho. Laos mangihut ma bona ni ari nami, pangolian ni daompung Ompu Mangarerak Sagala Sagala. Laos sapardalan ma dohot pangolian ni panggompar panggabe di hami, pangolian ni daompung Ompung Basiha Sagala Simatupang. Saparmasuk ma hamu angka raja nami, ompung doli, ompung boru, panggompar panggabe di hami. Rade hami dison angka pomparanmu. Horas, horas. Jadi di angka na boha pe, dia pe parro ni raja i, i do huhalashon hami. Contoh manang sian panggompar do na ro, mangkatai ma annon hita dison. Raja nami, asa hutogu hami hamu, hami do maminta gondangmu tulang. Hupinta hami ma gondang dalan, mardalan ma annon raja i, songon hami manomu-nomu tulang, laos diliathon hujalo hami harbupit tulang da. Baru mangkatai hita. Pande nami. Asa hutogu hami ompung nami, ompung pogu ni alaman nami, baen tangkas baen gondang ni hamu sian i. Ia, maradophon hulahula Silalanduk somba. Ro ma hamu tulang. Ia, tajalo ma huti-huti ni tulangta, huti-huti na purba tajalo. Torus ma tu. Keluarga besar marga Situmorang, tarlumobi ma tahe di anak dohot boru, di nompar ni namboru na saur matua on. Di bagasan tingki on, ro do hami hombar hu joujoumuna. Diboan hami boras pir, dohonon nami ma antong songon hata ni na matua i na mandok: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna partondionmuna, pasupasuon ni Amanta Debata, jala sai jomuk-jomuk ma nang di angka pangomoan. Ima tutu. Ima jo taringot hata ni boras pir. Talanjuthon ma amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Laos songon i ma. Halak Siranda, ise nangkin? Hamu ro muse ito. Songon on itongku. Kalau ada yang kurang pas, jangan apa ya. Ro ma songon on, ro songon. Mana tahu, au ndang dapotan. Tor langsung do, langsung idokkon tu au. Alana ndang boi hucatat sude 120 pomparan ni dainang on, tamba angka na marhahamaranggi ate. 204. Ima tutu, ompung. Pasahat hamu. Baen musik na i, amang pande. Patua hamu amangboru. boi sude angka pomparanmu. Raja nami, di las ni roha nami sadari on dilehon hamu do angka parhitean ni pasupasu. Alani i angka ompung, naeng marsomba hami tu Debata, laos hupasangap hami hamu marhite somba ni uhum nami. Rade ma da tulang. Gabe. Berangkat hita persiapkan na hombar dohot jambar dohot aek sitio-tio, sapardalan sude. Pande nami. Asa husomba hami Debata, hupasangap hami ompung nami on, baen amang sian i gondangna i. Gondang somba baen. Jadi ala hubereng tingki on, adong dope tingki boi. Sai acara on siap-siap ma hula-hula pangoli ni bapa on na marpinedong on. hami dison na manggompar hami. Tung songon dia pe angka na marsibalosan hami, dalan ni tangiang nami marsangap tulang nami on, tarpasupasu hami angka pomparanna. Antong dohonon ma songon pandok ni na matua, tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio, dapothon tu hasahatan amang pande. Ompu Bintang Lejo Sorong Tai. Jadi tingki on. Songon i ma di panggoaran nami nangkin. Di hamu hulahula nami na martinodohon. Tulang nami. Di pangolian di angka na martinodohon. Lumban Batu. Simatupang. Simanullang, asa ro ma hamu angka tulang. Angka nantulang. Ia, ro ma hamu Ompung Doli. Kebetulan sekaligus Simanullang hu pangolian na marhahamaranggi. Sekaligus dohot parjungkot. Nangkin pe nga taulahon songon i. Mauliate tulang. Rade ma hamu asa hupinta hami dalanmuna tulang. Ise ma nangkin tahe, Parsiak Lumban Batu sada nai. Saling masuk ma tulang. Jadi artina adong do songon on. Hugora hami Lumban Batu Sinaga, artina sapardalan adong i ma parjungkot Lumban Batu i, hatahon mandok hatana. Songon i Simanullang nangkin, imana dohot na marhahamaranggi, imana parsiat, ihatahon hatana. Songon i Lumban Batu, songon i tulangku da. Alai na pasti hupinta hami ma jo unang panas-panasan hamu disi tulang. Hupinta hami ma jo gondangmu mardalan huson. Ison pe hita mangkatai tulangku da. Mauliate, tatomutomu tulangta, husangka hamu. Pande nami. Asa hutomutomu hami pangolian ni bapa nami on, sekaligus dohot pangolian ni angka parjungkot dison. Baen jo gondang dalan i asa hutogu hami angka simatua nami on amang, baen. Langsung ma tulang mardia tulang. Langsung ma, langsung ma tulang. Langsung ma pasahat na sidua tulang. Baru mangkatai hita. Horas ma tulang, horas ma simatua nami. Horas ma di hamu sude, angka hulahula nami. Langsung di na masuk on raja i disi tapasahat da tulang. Angka simatua nami huji-huji ni raja i. Asa mangkatai hita tulang. Molo dung tatomu kembali ke tempat. Horas. Mauliate. Raja ni amangboru, laenami dohot ibotonami, apala di tingki on na hudapot hami di pogu ni alaman na marsangap na martua on, panjaloan sangap dohot panjaloan tua on. Hami ndang pala manungkun be angka amangboru, nga tangkas be huboto hami na borngin. Di siala naung marujung ngolu namboru naung saur sarimatua on. Ndang saur sarimatua? Saur matua do tulang. Oh, saur matua. Huida hami do on nangkiningan di las ni rohamuna na patureture namboru on. Anggiat ma tutu marhite di pasupasu ni Tuhanta di hamuna. Asa tu joloan ni ari on dapot na niluluanmuna, jumpang ni jalahanmuna. Jadi songon i ma apala di parro nami, apala di tingki on di na huboan hami boras pir amangboru. Gabe, gabe. Pir ma inda pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. Ima tutu. Songon i ma sahatsahat ni boras pir na huboan hami. Molo gabe, gabe. Songon i sai unang ma manarita partondianmuna. Gabe tulang. Pinasahat ma jo tu hahaanggi. Tingki on di hamu amangboru nami saluhutna. Tung songon na hubereng bengar-bengar do nang pe naung saur matua namboru nami on. Jadi amangboru, dison hami jongjong sian hulahulamuna Sianturi. Ia na binoan nami, tung pe holan boras pir na boi tarpasahat hami tu hamu, nang songon i annon dohot ulos sitorop rambu. Ba unang bereng hamu nilaina i, alai balga ni roha nami ma na margelleghon hamu ma, i ma sihalashononmuna sian hami hulahulamuna. Songon hata ni boras pir dohononku, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna, laos tu dia pe hamu mangalangka, sai lujuluju ma dapot pangomoan. Ima tutu. Songon hata ni ulos sitorop rambu sidohononku, ba sai toropna ma hamu sude angka pinompar ni namborungkon tu joloan on, jala sai lam tu timbona ma sude angka pangkatmuna, angka titelmuna. Ba sidohononku ma tu hamuna songon hata ni natuatua na mandokkon, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe saluhutna pinompar ni namborungkon, jala huhut marsipaolooloan. Ima tutu tulang. Jadi songon i ma sidohonon nami sian hulahulamuna Sianturi, mauliate. Adong manambai tulang nami Simanullang, hulahula nami. Andorang so pasahat hata ni hobou pir, huhuti-huti angka nantulangmu ate. Di hamu parboruon nami marga Situmorang. Ro hami apala di tingki on, i ma na bos naung saur matua namboru nami na taholongi on. Nian torop do hami Simanullang hulahulamuna di Kecamatan Simbolon. Alai molo tung songon on pe parjongjongon nami, mamereng partingkian adong angka ulaon so tung mampangkurangi di bagasan roha ni angka laengku, songon i angka ibotongku, angka amangboru. Jadi nangkaningan nunga dipasahat angka nantulangmu, i ma boras pir, singkat ni emir ni marlundu. Parhitean ni tangiang nami ma i, asa dapot songon na matua be. Pir ma pongki ninna, bahulbahul ma pansalongan. Di pudian ni namboru naung saur matua on. Jomuk-jomuk ma tu joloan ni ari on, di hamu angka pinomparna, parsamutan songon i angka parsaulian. Ima tutu. Hubereng hami tangkas di haradeon ni rohamuna na paborhathon namboru naung saur matua. Pajolo hami jo hatana, songon hata ni dongan sapanganan boru nangkaningan. Balintang pagabe na nitabo-taboan. Arimuna ma gabe pinompar ni namboru naung saur matua on. Ala tangkas hubereng hami hamu masipaolooloan. Ima tutu tulang. Songon i ma jo hata patujolo sian hami Simanullang. Jala on, kehadiran nami nangkin nga hupaboa, dison ma hami hulahula Simanullang, hulahula na maranggi, songon i ma nang hulahula Panjungkot, sada hata ma hami. Songon i ma pandohan sian hami. Mauliate ma. Mauliate ma. Nang hami pe sian Lumban Batu apala di tingki on. Adong do huboan hami ulos sitorop rambu. Dalan nami mangido tu Amanta Debata. Anggiat di pinompar ni namboru on tu joloan ni ari on, asa dapot na niluluan jumpang na nijalahan. Sehat-sehat hajolmaon tu joloan ni ari on. Angka na marsikola lam malo, na berusaha lam mamora. Jadi apala tingki on, pasahaton nami ma i tu hamuna songon na borngin dua pasahaton nami. Lainna hamu ma patutuhon ate. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Tinggal nami nang hamuna saluhutna pe. Molo pe tung songon i na tarpatupa hami apala di tingki on tu hamu. Pasupasu na godang ma baen roha na sonang. Anggiat ma diolo Tuhan Debata pangidoan nami. Lam sehat-sehat hamu tu joloan ni ari on. Dapot angka pansarian di juma nang di jabu pe. Alani, sidohonon nami, songon pandok ni natuatua, andor has, andor his, andor ni siporapora. Sai horas-horas ma hamu dorgis-dorgis, sahat ma hamu tu na mamora. Simonang-monang ma angka amang. Gabe, gabe. Amang na malo nami. Pande nami musik. Baen ma na hombar tusi. Gabe, gabe. Sian pangolian ni anak ma nangkin hami sahali on. Olo, parsiat. Parsiat. Jadi tor tatanda do simatuanta, tor ro tuson. Iya. Helana. Unang ma nilai ni na huboan hami apala tingki on bereng hamu. Alai tamiang nami tu Amanta Debata. Sai anggiat ma dilehon di hamu tu joloan ni ari on hahipason ni pardagingon nang partondion pe. Tung na di dia pe hamu mangalului ngolungolu, sai Tuhanta Debata ma na mangalehon pasupasuna na sumurung i tu hamu. Panjang umur, murah rejeki. Tung songon i pe hata nami, mauliate ma, amang na malo nami. Baen ma jo godang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru. Gabe. Asa tuson ma jo bere nami Pariko. Dua langsung maju. Alai songon on ma dohot ibotona Naranda, parsanggoman ma tu hamu. Iya, bere nami boruboru dohot bere nami baoa. Pasupasu tu hamuna bere nami, nang songon i angka amangboru nami saluhutna. Anggiat ma marhite ulos on di hamuna, ganjang ma di hamu pinasuna, jala tu torokna ma tu joloan ni ari on angka pinomparmuna. Baen ma sidohononku. Gabe, gabe. Tu angka amangboru nami. Mauliate. Baen amang, pasahathon ulos i. Horas, horas. Jadi sian hami Simanullang hulahula na maranggi, i ma naeng pasahathon pasupasu marhite ulos torok rambu. Dos nang tahatai di tonggo raja ate, di marga raja hita lima. Jadi na boi hugoari hami. Parjolo sada ma tu iboto nami Ompung Jose. Ro inong, Ompung Jose. Ito, songon i angka bere ate, dohot na markeluarga. Unang bereng ho ito da nilai ni ulos on. Alai hata ni ulos on ma ingot songon hata ni na matua, pasahat hami annon ulos herbang. Sai herbang ma tangan ni Amanta Debata pasahathon pasupasuna i tu hamu saluhutna parboruon nami di pudian ni namboru naung saur matua on. Ulos na ganjang ma on. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di pudian ni namboru naung saur matua on. I ma tutu. Keluarga. Ulos torok rambu. Sai anggiat ma didok Amanta Debata tangiang nami. Di pudian namboru naung saur matua on, sitorop pinompar ma luhutna pinompar ni namboru naung saur matua on. I ma tutu. I ma sidohonon nami, pette hugohi hami annon hata ni pasupasu. Antong amang na malo nami, naeng pasahathon hata pasupasu ma hami marhite ulos torok rambu. Baen ma jo musik na hombar tusi. Ia. Ho, pasahat tu ito. ma jo hasahatan ni pasupasu sian hulahula na maranggi. Jadi ketepatan las hami do tong i hulahula parsiat i, parjungkot do. Parjungkot, tulang. Parjungkot. Jadi, dia parumaen. Parjolo ma, dua ma na boi hugoari hami. Sada ma tu helanami, sada ma tu pahompunami. Iya. Na tolu nai ma, amangboru ma maningkopi hasahatanna. Kembali husungkun. Sahat hami ulos on, unang nilai na bereng. Alai hata ni ulos i ma, tangiang i ma, sai di Amanta Debata ma tangiangnami, sahat aduadunami, asa ulos herbang on, herbang tangan ni Amanta Debata, pasahathon pasupasuna i. Ulos na ganjang on, ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna amangborunami Situmorang. Songon i ma ulos sitorop rambu. Sai sitorop pinompar ma hamu di pudian ni namboru naung saur matua on. Amang na malonami. Baen amang. Na pasahathon pasupasu ma hami marhite ulos sitorop rambu. Baen musik na hombar tusi. Jadi asa hugohi hami ate. Gabe, gabe. Sitorop pinompar siganjang umur. Antong, nunga saur matua namboru na taholongi on. Adong hata na matua, timbo inna tiang di ruma, timboan do tiang di sopo. Nunga timbo umur ni namboru naung saur matua on. Sai timbo ma umur ni angka pinomparna na umposo. Ima tutu. Hubereng hami sada ni rohamuna na laho paborhathon namboru naung saur matua on. Dapot ma antong songon na matua ate. Balintang gabe, naeng tabo-taboan. Arimuna ma gabe, ala tangkas do hubereng hami hamu masipaolo-oloan. Ima tutu. Antong, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga saut ulaon ni namboru naung saur matua on. Di pudianna, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Diiring-iring Tuhan. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna Simanullang. Dohot i ma nangkin Sinaga Lumban Batu, Sianturi, Simanullang dohot Parjungkot, rajanami las rohanami. Di haroromu marhitehon di bagas tingki on di partua ni natuatua na huhaholongi hami on. Holong do rohamu tu hami di pasahat hamu do marhite angka parhitean ni pasupasu. I ma marhite harbue pir. Tutu ma tulang amang simatua songon pandokmuna i pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir tondi ni hami sude angka pomparan ni dainang on. Marhite angka tangiang ujongujonmu angka dalan ni pangomoan. Taruli muse marhite angka parhitean ni pasupasu ulos na ganjang ulos sitorop rambu. Sai torop maribur ma hami sude ditinggalhon ni dainang on tu ari na mangihut. Tamba ni naung adong. Rajanami ndang habalos hami hata ni na matua mandok. Asa eme sitamba tua. Asa bagot na marhalto niagat di robean. Horas hami sude pomparanmu na manjalo. Hipas ma hamu angka hulahulanami na mangalean. Songon i ma, songon secara singkat, songon pangampuon ni sude angka na pinasahatmuna marhite hata na uli, poda na denggan dohot angka parhitean ni pasupasu. Rajanami, i do angka ompungnami na parjolo natorasnami pomparan ni Ompu i Sipitu Ama. Didok tu hami di tonahon. Ndang suda pulung so jadi sangkop palia. Ndang suda uhum baenon marsimatua, martulang nang parbariban. Atik pe sibaenon ni tangannami na so sadia. Rajanami, atur ma jo nian barisan ni raja i, asa ro hami marsomba maradophon Debata. Hupasangap hami hamu tulang. Songon i nama, las isi ma sapo. Angka simatuanami on do parhitean ni pasupasu tangiangna. Ro hami marsomba Debata, hupasangap hami Debata. Tulang, tabaen. Hupasangap hami angka simatuanami on, baen amang sian i gondang somba i amang. Lehon hami sian i jambarna. Jadi dung singkopan non on asa mangarade ma hamu parkatringnami. Nang songon i boru ni bona ni hasuhuton. Asa mangarade annon hamu mangurupi parkatring. Dohot pamulangkon lage-lage tiar di pogu ni alamanta on. Sambil tapahinsa. Tong, tapajolo saotik tulang, tapajolo saotik, asa sian. Tapajolo. Tapajolo otik tulang, tapajolo. Tapajolo otik. Nah, tapajolo saotik da. Tapajolo saotik da. Tapajolo saotik, asa sian. Iya. Nah, tapajolo otik da. Sai unang lalap tarlili angko dison, paboni dosa do ma pe tarlalap on. Tadingkon ma luhutna sambing i, nunga jumolo ro mangalap on. Sai tonu Tuhanta na naeng ra, songkot torus on tung tarpodom ho. Pardosa i sude mangangguk do, partongo ni pamali tano on. Iya. Iya. Sopa, sopa. Iya, masih hula-hula. Ujung kita, ujung kita, ujung kita. Iya. Parade na lolo mangombu Tuhan i, tukar roham rade tondi managami. Bege joujou na dompak ho, sai jalo unang tilak ro tu ho. Iya. Ndang leleng be tingkina na naeng ra, so sanga be humasa molo ro. Sude portibi on hubuta ma, hobasi ma dirim sai togu ma. Ndang leleng be tingkina na naeng ra, so sanga be humasa molo ro. Sude portibi on hubuta ma, hobasi ma dirim sai togu ma. Iya, mengkel hita mangalean, mengkel hita mangalean, mengkel hita mangalean. Pasu-pasu hami ya Tuhan. Iya, tapahinsa, tapahinsa. Sai lehon tanganmi Tuhan, lehon tu gogomi. Di portibi on baen ma Tuhan, paboran ni las ni roha. Tu na marsangkip, tu na dang uli, gabe pangapuli. Pasu-pasu hami ya Tuhan, sai sehat hami. Ya. Sian sada hula-hula Manullang. Ndang na martinodohon hula-hula Manullang. Na martinodohon, na martinodohon, ndang do bona. Oh, ndang do bona. Panjungkon. Panjungkon. Nion boru Manullang. Ya. Nion ai sitio-tio tulang. Panjungkon. Ya, tapahinsa, tapahinsa. Hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, na manjou ihuthon ma ahu. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring nang langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hupasahat ma diriku, hupasahat ma diriku, hupasahat ma diriku, mangihut do Jesus Tuhanki. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring nang langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hutangkasi jo, tulang Lumban Batu nangkin dua hali. Nga sahat annon asa mangarade ma parketring nami diurupi angka boru nami. Taringot tusi asa marsiantusan, unang annon marsigoranan on ate. Santabi tulang da. Di hami di parketring nami, annon di tingki marsipanganon manggora do hami pinggan panganan. Siaphon hamu hian. Baru di tingki na marsipanganon siap-siap pe annon manjaha jujur ngolu. Antong amang pande nami. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen damang sitio-tio dapothon tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Aturhon ma Ompung Robintang. Parjolo ma jo di losonta layani, unang paloja hamu sahat tu dolok. Tuson ma, pamulak hamu lage-lage tiar i, marsiurupan hita. Di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Ompu Tamaro, i dia do idok tabaen na so siallang sigagak duhut on? Parkatring i sungkot do annon. Manang na nioman i los na ibariba on. Alai angka tulang do isi hubereng hulahula. Tarlumobi mangulahon hombar tu lomo ni roham. Holan mangasahon Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu. Asi roham di hami. Amen. Jadi songon i ma di hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu horong ni hulahula nami saluhutna, angka amang raja, inang soripada. Molo pe songon i, sipanganon na boi tarpatupa hami ala di partingkian on, ndang ala ni holit nami manang tois nami, tung i dope na boi tarpatupa hami. Alai mangido hami angka amang raja, inang soripada, martangiang na gomos hamu. Tung so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi, asa manggora hita di taringot di angka pinggan panganan, sude angka horong ni hulahula, mauliate ma. Antong nian ma jo parjolo pinggan panganan di hita suhut pomparan ni Ompu Mangarerak. Nian. Suhut. Baen ma. Baen ma dison. Asal manong tagorahon, baen isi. Nian ma muse pinggan. Lae tu pajep Ompu Robintang i, dia imana? Ompu Robintang. Ompu Basian nangkin nunga. Nian ma pinggan panganan di hamu sude boru nami. Sude boru, boru jabu dohot simatua ni boru, boru na matua nian ma. Sada. Sude boru jabu, boru na matua, boru tuatua, boru siabolonan. Panganan di hamu horong ni hulahula nami, hulahula bolahan amak, raja i marga Sinaga. Sekaligus ma dohot tulang na robot nami, raja i marga Malau. Nian ma muse pinggan panganan di hamu hulahula nami, tulang nami na mamupus Sagala. Sagala nangkin. Nian ma muse pinggan panganan nangkin tu panggompar, tu bona tulang nami Sagala Naibaho. Jalo tulang. Sagala Naibaho. Gabe horas. Nian ma muse pinggan panganan tu bona ni ari nami pangolian ni da Ompu Mangarerak Sagala Sagala. Gabe horas. Nian ma muse tu panggompar panggabe di hami pangolian ni da Ompung Basia Sagala Simatupang. Nian. Singkop baen ma jo sada nangkin tolu pangolian ni bapa on na martinodohon. Mulai sian Lumban Batu, Sinaga, Sianturi dohot Simanullang. Baen ma na tolu sajo i. Parjolo Sinaga, Lumban Batu. Pangolian ni bapa on na martinodohon. Baru pangolian ni bapa si nomor tolu Sianturi. Pangolian ni bapa siampudan Simanullang. Ompu Jose, pangolianna. Oke. Pangolian ni parsiat sada. Raja nami, nga huala hata. Pangolian ni parsiat berarti pangolian ni anak siangkangan. Sinaga, nang i ma sude angka hulahula parsiat. I ma na mewakili parsiat sude angka tulang da. Baru nian ma muse sada hu pangolian ni pahompu parjungkot. Sibuan Goar. I ma mewakili parjungkot sude tulang. Jadi uhum Ni on ma muse pinggan panganan tu natuatua ni huta on. Natuatua ni huta on. Nian. Boan piring na i tuson da. Ni on ma muse pinggan panganan tu raja huta. Raja huta. Raja na nidapot. Baen hamu jo di bana i. Baen, an ma kertas an, baen hela. Ni on ma muse natuatua siopat uruk ate. Baen sada-sada, baen sada-sada. Asa rap berperas sude. Ho ma na mamboto i, Ompung Robintang. Tolu nai ma. Iya. Ni on parlompanan di hita natuatua siopat. Masipeti. Ni on pinggan parlompanan angka amang natuatua nami. Tu bapa nami na hian, i ma Ompu Santi Doli J. Situmorang. Di taon 1953. Di parrumatanggaon ni omak nang dohot bapa nami on, dibasabasahon Debata ma onom ma anak dua boru. Ia anak siangkangan ni omak nami on, i ma na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian huta Parbuluan. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida lima anak tolu boru. Ia anak siangkangan sian dahahang nami on mangalap boru ni raja i, boru Simarmata. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak lima boru. Ia anak sipaidua mangalap boru ni raja i, boru Hombing. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua boru. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Sagala. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak dua boru. Anak si nomor opat mangalap boru ni raja i, i ma boru Torus. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak dua boru. Anak si nomor lima mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua boru. Boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Purba. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua anak dua boru. Boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Tambunan. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua anak. Boru si nomor tolu marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Simbolon. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida tolu anak sada boru. Anak si nomor dua sian dainang on mangalap boru ni raja i, boru Simbolon sian huta Sopobutar. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua anak dua boru. Anak si nomor tolu sian dainang on mangalap boru ni raja i, boru Saragi Manihuruk sian huta Tanjung Beringin. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak tolu boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sitompul. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida tolu anak sada boru. Anak si nomor opat sian dainang on mangalap boru ni raja i, boru Sagala sian huta Parbuluan. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida tolu anak. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Manullang. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak sada boru. Anak sipaidua mangalap boru ni raja i boru Regar. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada boru. Anak si nomor lima sian dainang on mangalap boru ni raja i boru Sagala dohot Sinaga. Dibasabasahon Debata ma di nasida opat anak sada boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Sitinjak. Ia anak sipaidua mangalap boru ni raja i boru Manjorang. Dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak. Anak si nomor onom sian dainang on mangalap boru ni raja i boru Limbong. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida tolu anak dua boru. Boru siangkangan sian dainang on na marhamulian ma tu anak ni amangborunami marga Sigiro. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida opat anak opat boru. Ia anak siangkangan mangalap boru Sitanggang. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida dua anak sada boru. Anak si nomor dua mangalap boru Simbolon. Laos dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua anak. Boru siangkangan marhamulian ma tu marga Simatupang. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida opat anak sada boru. Ia boru si nomor dua marhamulian ma tu marga Simbolon. Dibasabasahon Debata ma di nasida sada boru. Boru si nomor tolu marhamulian ma tu marga Sihombing. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak sada boru. Boru si nomor opat marhamulian ma tu marga Ujung. Boru si nomor dua sian dainang on marhamulian ma tu anak ni amangborunami marga Saragi. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada anak sada boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu marga Silaban. Laos dibasabasahon Debata ma di nasida sada boru. Jadi pungu ma pinompar ni dainangnami naung saur matua on, anak dohot paniaran 13. Pahompu sian anak 42. Pahompu sian boru 17. Boru dohot hela opat. Nini 20, nono 28. Jadi pungu ma sude pinompar ni omaknami naung saur matua on 124 halak. Songon i ma songon jujur ngolu ni dainang naung saur matua on, na boi hupatolhas hami tu hita saluhutna amanta raja, inanta soripada na pungu hita dison. Jala tongtong hami mangido tu hita na pungu dison. Molo tung adong utang manang singir ni omaknami on, ro ma hamu mandapothon hami, rade do hami laho paturehonsa. Songon i ma hupabotohon hami tu hita saluhutna na pungu dison. Ba mauliate ma. Tabuka ma mulai acaranta on muse, alana ro hami dongan ni inanta on. Gabe nang, gabe. Jadi mauliate ma di hamu partokol parjolo. Mauliate ma di hamu amang parhalado. Dilehon hamu tingki di hami sian tongatonga ni huria i. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton. Dibereng hami nian, dibereng tama hamu dison. Pinompar ni inang uda on. Jala pangidoannami pe, ina sian tongatonga ni huria HKBP Jumala on, naeng do songon inang uda on nian hami ba sitorop pinompar. Guk pinomparna. Las roha. Jadi ro pe hami, poda ni natorasta on do na niihuthonnami. Alana natorasta on nunga tung ganjang umurna. Jala leleng do iba Mauliate. Adong do di angka disepakati di angka na parjolo i, laos i do tongtong i huihuthon hami. I ma songon on, molo marujung ngolu amanta parhalado i dohot inanta, sai adong do dana sosial sian tongatonga ni huria, i ma dana sosial sian parhalado manang pe sintua. Jadi marhitehon i ma di bagasan tingki on, di hamu amanami, inanami saluhutna pinompar ni dainang on. Molo pe tuangan on songon dia i, di angka dos ni roha sian tongatonga ni huria i, dipungka ni di angka na parjolo, i ma songon angka dainangta on, i ma damang i, ba las ma rohamu. Anggiat ma marhitehon i sian tongatonga ni huria i, sai lam mangolu ma di angka haporseaonmu, di na laho mamuji pasangaphon Tuhanta tu joloan ni ari on. Jadi molo pe tung songon i nuaeng i hata na naeng sipasahatonnami sian tongatonga ni hurianta manang pe parhalado ni hurianta i, i ma na pasahathon dana sosial, ba las ma rohamuna saluhutna. Gabe, gabe, amang, gabe. Hata parhalado. Hamuna i, na nilehonmuna i do ibagibagi hami. Ala i do ipake hami muse minum di parpunguan. Jadi otik so sadia be gogonami na dibagibagi ni angka hamuna naposo i, dipasahat hami annon, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondimu. I ma. Olo, amang, olo, amang. Songon i ma sidohonon. Sebenarna ahu marga Sitorus do. Alai marhitehon omak on, omakta on, marhahamaranggi do hita saleleng na on. Nunga di akhir-akhir on torop angka pinompar tamba angka parfamilion. Jadi di hamu abang niba, angkang niba, parumaen niba, anggi niba, dison jongjong do ahu pinompar ni omak na marpariban. Molo tung holan ahu pe jongjong dison, holan ahu nama na mangolu, tubu ni natuatua i. Jadi tung songon dia pe annon na boi sipatupaonnami, na dohot do hami berdukacita, na dohot do hami kehilangan di tongatonga ni hita omak na marpariban, di hamu angka paranami. So tung manarita hamu, i dope na tolap gogonami. Mauliate ma. Pinasahat ma koor tu parade Kamis. Di pardalanan Jesus di ngolungku, holong di tanganmi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap Ho, huboto do tangkas panoguonmu. Nang pe dais tongtong ditiop Ho, sahat ro di ujung ni pardalanku. Togu ma au jonok tu lambungmi. Sipata ni luha porseaonku, di pangangela ni portibi on. Alai dung Ho hutatap ale Jesus, margogo dung Ho Parjolo nangkin tu lansia, pasahat jo lansia. Asa saling mandohatan hita, na dung marsijalangan hita. Baru nangkin tu parari Kamis, boan hamu ani. Parari Kamis. Baru tu letare. Sai annon acara on siap-siap angka dongan saulaon, angka arisan molo tung adong. Nah, baru lansia nangkin nunga ate, baru? Iya. Pariban, baen so pariban i nangkin, adong pariban ni on. Baru boti so jambar ni pangula ni huria, amang. Sonari ma hupasahat hami jambar ni pangula ni huria ate. Na pariban nangkin. Buka ate ma hupasahat hami di hamu di bagas tingki on marhite angka hata na uli hata na denggan. Tarlumobi marhite hata ni Debata dohot angka ende puji-pujian. Angka inang, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami songon dalan nami angka songon na manghormati hamu. Pasangaphon hamu marhite sitio-tio dohot juhut na marsaudara parjambaron. Dalan nami do pasangaphon hamu i. Anggiat ma marhite ende puji-pujian na pinasahatmuna i margogo ma hami. Jala di pudi-pudian ni dainang on, di tonga-tonga ni hurianta i lam sada ma rohanta. Adong na lobi hurang hami angka pomparan ni dainang on tarlumobi na saaliran manang sadara hita di tonga-tonga ni huria HKBP. Tetap do hami molo tung adong na hurang lobi siap kerja sama. Tarlumobi anak dohot parumaen. Jadi dohonon nami ma songon pandok ni na matua, marhite na hupasahat hami di amanami pangula ni huria, pariban nami lansia parari Kamis dohot letare. Asa bagot na marhalto di agak di robean. Horas hamu saluhutna natoras nami na manjalo na hupasahat hami. Hipas hami bona suhut manang pe dongan sahuriamuna mangalean. Mauliate ma. Jadi molo tung adong sangkap ni amanami, molo tung marsijalangan hita, rade ma hami dison. Musik, hami maminta, Mang, hami maminta. Langsung dibalu na tingkar on, langsung dibalu boru jo. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu. Termasuk annon arisan na sian Sidikalang dohot angka dongan-dongan saulaon di huta on. Olo, sude ma. Alai jolo dibalu ma na tingkar, dibalu ma na tingkar jolo. Olo, olo. Au boti, nga ro nangkin laporan. Punguan ni suhut huta na sian Sidikalang dohot angka punguan na di huta on. Alai loas jo amang jolo dibalu na tingkar on ate. Jolo dibalu na tingkar on amang. Datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Horas, horas. Partangiangan Situmorang tua suhut ni huta na adong di Sidikalang sekitarna, dongan sapartangiangan ni kaka Penri, inang boru Simbolon. Tu hamuna saluhutna keluarga besar, paloas hamu ma hami maracara satongkin sian partangianganta. Mandok hata, hata na uli, hata na denggan sian partangianganta, hupasahat hami tu Ompu Sotarduga. Baen ma hatanta, abanganda do. Nian na sogot do hami rampok, alana sada ulaon do hita, ai rap sogot do hita do hita. Alai ala ni angka partingkian, marsianjuan hita angka anak ni dainang. Mauliate, Bapa. Jadi ima di siala parmondingan do inanta on, alana inanta on nga saur matua, nga hubege hami nangkaningan songon jujur ngolu singkatna. Jala nga sitorop pinompar. Alani i nunga dapot limit on. Mamolus sisik ni hasiangan on, jumpang panjouon ni Amanta Debata. Pesan-kesan nami, ba, holan on, dos ma rohamu. Songon i toropna, alai molo dos roha na boi do i tupa angka na ringkot i. Jala asa tong boi denggan tapaborhat inanta na saur matua on, tu inganan paredaan parsatongkinan i, tong ma hita di bagasan hasadaon nang di bagasan tangiang. Ndang pola ganjang-ganjang be. Alana nga manjalo angka pasu-pasu hita sian angka hula-hulanta. I do, i do. Holan on dos ni roha nama di hita mangauhon angka pasu-pasu i. Jala sada rohanta paborhaton on tu inganan paredaan parsatongkinan i. Alai, alani i, dohonon nami ma songon nidok ni sisulupan ni ompunta na parjolo i. Alana parsirangan nama hita dohot inanta mengucapkan selamat jalan. Alani i dohonon ma, asa bagot na madungdung ma tu pila-pila na jagar. Di tinading, di parsirangan dohot inanta on. Dipasupasu Tuhan ma di angka pomparanna, sai jumpang ma angka na jagar. Sidok boti ma, alani i, adong do, ala dongan sapartamiangan do inanta boru Simbolon, hupasahat hami ma tu ketua, pasahathon angka anggaranta i. Jadi, mauliate ma di hita, punguan na mandok ni roha. Ro au dison sebenarna, au do sebenarna disi, alai sian punguan hami, di hamu angka abangku dohot adengku, sian punguan ma jo na mangkatai. Dison ro do hami sian punguan partangiangan, partangiangan ni Situmorang suhut ni huta. Dison tapatupa on, sian hita do tu hita. Otik godang na tapatupa on, hita do na mambaen i. Alani i martangiang hami tu Tuhanta Debata, di panaging ni inong na tahaholongi on, sai dapot ma angka na taului sian on tu joloan on, tarlumobi ma di angka pinompar na mangolu saonari. I ma boi hata na boi tarpasahat hami, dipasahat hami ma anggaran dasar ni punguanta annon tu keluarga ni halak kakak. Mauliate ma. Mauliate. Adong. Tu lae nami, Lae Pa Tomson. Lae, jongjong do hami dison sian dongan saulaon ni lae, sian ale-ale ni lae, dongan saperjuangan ni lae, di angka na mangulului ngolu on. Sidohonon nami lae, na turut do hami berdukacita di parborhat ni natorasta on. Alai di samping ni i, taboto do tangkas molo natorasta on nunga be saur matua. Sidohonon nami, anggiat ma di pudian ni natorasta on, di hita angka tinadingna, boi di hita tamba angka hagabeon, tiur angka ari na naeng tabolus, gabe angka na taula, i nama sidohonon nami laengku. Asa anggiat di angka ari-ari na naeng sibolusonta tu joloan ni ari on, dipargogoi Amanta Debata hita mangula angka ulaonta, i nama sidohonon nami. Molo pe adong annon saotik na boi tarpatupa hami sian angka donganmu, las ma roham laengku, panjangkon i, i ma sidohonon nami saotik sian donganmu. Mauliate ma. Tamba dongan. Asa sada hata be, amang. Sada hata be. Hualusi hami. Mauliate, sangkababa do hata-hata tu bapakta na sian Sidikalang, hutamboi pe annon. Songon na mangadopi-adopi, bangke ni tuatuanta. Amang, inang ndang tarbalos hami, inang. Amang, sai anggiat ma sian Tuhan mambaloshon i sude saluhutna pambahenanmuna tu hami. Sai anggiat ma acara on, amang, inang, tu lancarna annon taruhon hami natuatuanta on. Nang songon i hamu na laho mulak annon, tongtong ma ditaruhon Tuhan. Nang songon i punguanta, sai tongtong ma dilean Tuhan hita sada ni roha sahat tu joloan on. Mauliate ma, amang na tolap. Au pe dohononku tongtong mauliate, parjolo mauliate di Tuhan. Dung i tu hamu. hamu angka donganku, na sada partinaonan. Tung mauliate balga dohononku tu hamu angka donganku. Di siala dipatudu hamu do bahwa hita na sada ulaon, na sada sitaonon. Jadi molo tung pe holan hata mauliateta na tarpasahat ahu tu hamu angka donganku, balas ma rohamu angka donganku saluhutna, mauliate. Jadi pette so pasingkop bapa ate. Buka hamu tuson na taringot jambar jo, baru salimat do hatana hita. Buka hamu sipasombu uas i tohan i. Uda bang parhitean nami manjalang angka ampara nami on, angka iboto nami, namboru nami dohot angka boru nami. Ba ma amang na hombar tusi. Dison huboan Tuhan. Ima ba. Iya. Ganteng bani nang, ganteng bani. Bani, bani. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na songon dope ia. Sadia ma argana hulahula. Molo sai dirajuk acara tortor hulahula. Jalo ma Tuhan, seras ma roha. Jalo ma Tuhan, seras ma roha. Tanganku na metmet ma Tuhan, na so hea mansari dope on Tuhan. Rohangku ma hulehon Tuhan, na boi palehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, selas ma roha. Asa mangarade ma hamu hulahula nami. Hulahula Parsian, Sinaga, Simbolon, Silimbong, Saragi. Asa sapardalan ma hamu angka tulang. Huingot do hatam na Tuhan, ingkon sarihononku anggi na metmetan. Ampehon ma tanganmu sangkap, itak na otik i unang suda. Jalo ma Tuhan, selas ma roham. Jalo. Leleng hita mangolu, sai disahat ma tu parhorasan da. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Jadi mo. Suang songon i ma nang tu hita hulahula Limbong nga ro joujou ni amangborunta. Asa rap tabaen barisanta, suang songon i ma nang pinompar ni ompunta na marhata. Asa rap udur hita angka damang, suang songon i do boru. Tabaen ma uduranta, ala ro do tulang nami Sinaga, boha tulang, sapardalan ma hita tulang, gabe jala horas. Tulang Simanihuruk inna sapardalan ma dohot Simarmata, pangolian ni Ompu Gabriel. Ompu si Gabriel na Cipakembaru. Amang pande nami. Na hudok songon panggoraon nami nangkiningan ma, sian siangkangan Sinaga ma parjolo. Baru Simbolon. Baru sian Simbolon tu Simanihuruk. Baru tu Limbong. Baru Simarmata. Ai na sapardalan do hamu dohot Simanihuruk i kan i do. Nga i ma partanggapan sosirina. Togu hami angka raja ni hulahula nami. Baen ma gondang dalan i, las on ma nang gondang liatna. Iya, masuk ma parjolo Sinaga. Mangarade hamu boru, jalo hamu boru, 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 boru. Somba hita, somba hita, sude hita, jojok. Horas ma tulang. Las dison ma hujalo hami huntihunti ni nantulang i. Rade ni samboru. Molo adong marganjang, marganjang, marganjang. Asa sian tulang tau. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Singkop Sinaga, masuk Simbolon. Huti-huti ni nantulang nami i, nantulangmuna. Asa dohonon ma songon hata ni na matua i, pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma di hamu tondi, luju-luju ma dalan ni angka pangomoan. Ima tutu tulang. Songon on angka amangboru. Gabe. Tangkas do huboto hami purdua alu-alu, sar do nang barita. I do. Molo angka namboru nami on nga sitorop pinompar. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua i. Habang ma leang-leang mangaliati Tao Toba. Sai holas ma pinomparna di parjalangan. Songon i ma angka na tinggal di huta. Ima tutu tulang. Hata-hata tambahan. Taringot boras pir, ate, adong manambai sada pangalalan. Taringot tu boras pir dope nangkin dipatupa angka tulangmu dohot songon i angka paribanmuna. Singkat ni boras pir. Hupasahat hami ma tu hamu. I do Ompu Tamaro, Ompu Tamaro jalo on, Ompu Tamaro. Pasahat ma. Manang na ise jaloonmon? Boru i. Udut tusi ma, songon sesuai dohot tonggo rajanta. Baen hami do tong ulos sitorop rambu. Songon na tatai lima ma ate angka tulang. I do, i do tulang, i do tulang. Na parjolo. Tu namboru nami ma. Beremuna do iba ison sonari, be torus ma tulang. Tu namboru nami. Olo. Ba, tu Ompu Hendra. Olo. Baru tu Robson. Tu Ompu Hendra. Mauliate ma di Tuhanta. Ala singkop do sude ulaonta on, saluhutna i basa ni Tuhan i do i, ndang ala ni gogo, ala ni malonta. Jadi dison ro hami sian pangolian ni anak, ima marga Sinaga. Mansai las rohanami. Ai molo sasintongna molo ulaon on, ulaon las ni roha nama on. Ndang piga be songon on hatuaon ni tong. Nga saur matua. Dohonon nga mauli bulung be. Jadi sasintongna ala naung kesepakatanta do i tonggo raja, ba lima ma ulos sian hulahula, ba dos rohanta, las rohanta disi. Jadi sidohonon nami tu hamuna. Lumobi ma pinompar ni inangta naung saur matua on. Tung godang do angka poda dipasahat on tu hamu saluhutna, nang tu hita. Ima sipeoponmuna, jala ima siihuthononmuna. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditambai Tuhanta ma di hamuna saluhutna angka pasupasu na marragam i. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Jongjong ma inna ruba ijuk di lambung ni ruma borhat. Di hamu saluhutna pinompar ni inangta on, sai ro ma angka anak na bisuk dohot boru angka na pantas marroha. Ima tutu tulang. Ai ma ulos sitorop rambu tu hamu. Sai songon rambu ni ulos on ma torop ni pinompar ni hamuna saluhutna. Jala songon ganjang ni ulos on, ganjang ma barita gabe, barita horas di hamuna. Jadi na malo nami, naeng pasahaton nami ma ulos sitorop rambu on. Baen ma na hombar tusi. Dapothon amang, dapothon. Horas, horas. Horas. Jadi mauliate ma tutu di bagasan tingki on hupasahat hami tu hamuna raja ni amangboru nami, di naung tipak hita ima di pogu ni alamanmu, di na marhitehon ima di namboru nami naung saur matua on, ima di naung melus tutu bulung rata ditiop namboru nami on. Marhite i nian molo sian segi pardagingon do tong do adong di hita botbot ni roha. Alai na pos do rohanami di bagasan tingki on, i ma di parsaurmatuaon ni namboru on, hatuaon do ninna las ni roha. I do tulang, i do tulang. Marhite hamatean i do asa sahat tu siamun ni Amanta Debata. Jadi di siala ni i, nunga tung mansai sebenarna molo tung pe dok rohanta, alai di bagasan tingki on hubereng hami, hamu angka raja ni amangborunami, pinompar ni namboru na di pudian ni namboru on. Hubereng hami tutu ingkon tanda ma songon hata ni na matua nangkiningan i, hatuaon do las ni roha. Jadi ingkon na marhite hamatean i do asa sahat tu surgo i. Jadi di bagasan tingki on, gabe tulang, nunga gabe tulang, nangkiningan hupasahat hami songon eme na marlundu, na olo gabe marlundu, asa anggiat ma tong marlundu di hamu panggabean parhorasan. Singkat ni ganti ni boras pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma tong pansalongan. Pir ma saluhutna tondimu, asa jomujomuk ma tong nang di pangoli. I ma tutu tulang. Ditamba ni i asa tung singkop di angka parhitean pasupasu sian hami hulahulamuna Simbolon. I ma sesuai dohot naung taputushon di tonggo raja, molo tung pe so dison hami na bodari, boha adong do ra angginami na tong mandohoti na bodari ate. I ma lima ma ulos na naeng sipasahatonnami, alai na parjolo dua ma i anggo na boi huhatahon hami. Di ibotonami Omak si Penri ma. Na paduahon tu berenami, ibeberenami si Penri do ibotona. Ro tuson, ro tuson. Parsanggoman ma. Ro tuson. Berarti dua nunga tulang ate. Olo, amang parmusiknami. Ala naeng mangampehon ulos ma hami, dalan ni tangiangnami tu Amanta Debata. Asa baen jo musikna si Raja Parnami ma baen amang. Horas. Asa umpar ni namborunami naung parjolo saur matua on. Molo tung songon i pe, songon ulos dalannami martangiang tu Amanta Debata, sai anggiat ma tu hamu angka pinomparna songon nidokkon ni hata na matua ma dohonon. Asa timbo inna tiang ni ruma, asa timboan ma tong tiang ni sopo. Nunga umurna timbo di namborunami, sai anggiat ma di hamuna umur ni angka na umposo tu timbo ni sian namboru on. Gabe, gabe tulang. Jala sidohononnami, asa pitu inna mata ni ari, 12 mata ni bulan. Asa marhite di parsaurmatuaon ni amangboru on, di angka pinomparna na tininggalhonna, asa tubu ma di hamu angka uli dohot angka silas ni roha. I ma tutu. Songon panimpuli ma dohononnami nuaeng tu hamuna, tu hamu angka saluhutna raja ni amangborunami. Asa horbos tingko tanduk manggagat ma i antong di balian, mangalualu ma i antong di huta. Hata pasu hata gabe hata na uli, asa antong ampu hamu ma i antong martonga. I ma tutu. Songon i ma hata na sian hami na boi pasahat hami sian hulahulamuna Simbolon. Mauliate. Mauliate. Tu hami ma nihurukan. Olo. Ingkon laenami do ro tong mangalap ulos i annon. Iya. Jadi dos ni rohanta na bodari. Olo, tulang. Ala tong do lima kan? I do. Molo dua, hami ma mandokkon ate. Pasti tu hela. Masuk ma laenami, Pasuranti. Iya. Na paduahon, sisada jalo ma annon da, bere si Suryanti dohot berenami baoa. Sada rohamuna da, ala lima do. Nunga, Na toluna i amangboru, hamu ma mangaturhon. Gabe. Ganjang inna aek ni bondar, tio aek ni sumur. Ai tung ganjang nian umur ni namboru nami, sai umganjang ma umurmuna. Ima tutu. Jadi parmusik nami, ala laris do boru parna, parumaen ni namboru nami on, baen jo si raja ni nambaton i. I do ate. Ya, masuk. Ai molo di Simalungun parna i disaragihon ma, disi margana, laho muse ma tu tano Karo parna i dibahen ma, disi marga Ginting. Ai molo di tano Pakpak parna i dibahen ma disi Banuarea, laho muse ma na tu Salatan parna i dibahen ma disi Dalibuti. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Horas. Horas. Songon i ma amangboru, sian hami Manihuruk. Singkop, tulang. Singkop ma sian hami Manihuruk. Sahali mauliate ma. Pe hami annon. Sahat ma tu tulang nami Limbong. Santabi ma tutu di punguan Habot ni Roha. Hami hulahulamuna Limbong dohot rombongan ro do, na turut do hami berdukacita. I ma di parmonding ni namboru na saur matua on. Jadi tung songon on pe harohanami angka amangboru, las ma rohamu. Jadi satongkin jo marpangidoan jo ahu amangboru. Ala nangkin di angka paribanmu dohot tulang nami adong dipapungu hami songon harbue pir. Gabe, gabe. Asa hupasahat hami jo tu hamu angka boru nami jolo. Ia, baen pariban. Hata hasahatan ni boras pir. Pariban nami boru Limbong. Dos ma roha? Sada hata, songon i ma nang tu, mabiar ho pariban, mandok hata. Songon i ma nang tu tulang nami. Ba tulang. Dos ma roha, tulang. Mauliate ma. Ala sada hata do hami, songon i ma angka amangboru. Tung songon i pe nangkin harbue pir na huboan hami, sai anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata. Sai tonggi ma bahenonmuna tu gula i, ansim ma tu sira. Songon i ma do hasahatan ni boras pir amangboru. Gabe tulang, gabe. Amangboru, gabe. Dison ro do hami nuaeng. Songon na mamboan songon ulos sitorop rambu. Alai sesuai songon na marraja, nga adong tartontuhon amangboru. Olo tulang, olo tulang. Jadi hutontuhon hami ma jo nuaeng songon dua. Nuaeng hape angka i songon ulos na huboan hami. Gabe. Tolu nai annon hamu ma maeakkon amangboru da. Gabe, gabe, gabe. Songon i ma hupasahat hami tu amangboru nami. Ba anggiat ma sititi ma sigompang, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe nuaeng na boi tarpatupa hami, sai mamasumasu ma Amanta Debata di hamu saluhutna pinompar ni namboru nami on. Songon i ma dohonon nami. Ima tutu. Amang pande nami. Dapothon amang, dapothon. Na pasahathon ulos sitorop rambu ma hami, baen ma jo gondang na hombar tusi amang pande nami. Horas, horas. Jadi tung songon i pe amangboru, ulos na boi tarpatupa hami dalan dipasupasu, sai anggiat ma manumpahi Amanta Debata, hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami, mauliate ma. Gabe horas, boha tulang Sinaga, hualusi hami ma tulang. Mauliate godang tadokkon tu Tuhan, ala dilehon do di hita tiur ni angka siulaonta parmonding ni nini on, namboru naung saur matua on. Songon on, dison ro hami sian pangolian ni i ma boru nami na Depi boru Marmata. Ia, taparrohahon. Tuson ma hamu nang asa hudokkon hata nami. Maju. Songon i ma amangboru, na boi sian pangkataionta na bodari i marria raja hita songon peak ni ulos. Dua ma na boi ipasahat hami tu borunami dohot tu berenami dohot ibeberenami. Tambana amangboru, hamu ma na pasingkophon. Gabe, nga dia na dua i? Saur matua, tulang, saur matua. Pasupasu angka amangboru, nga tung godang be ilean angka hami na hulahulamuna songon i do angka raja natuatua. Panimpuli ma sidohononku simonangmonang. Adong pandok ni natuatua: Harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Sude angka hata pasupasu na sahat sadari on tu pinompar ni namborunami on, ompaonmuna ma i martonga ni jabu. Simonangmonang ma angka amangboru. Amang parmusiknami, laho pasahathon ulos pasupasu ma i manang ulos sitorop rambu. Baen musikna amang na hombar tusi. Dapothon. Mauliate ma di bagasan tingki on, songon hami sian hulahula, songon i ma panimpulanna amangboru, songon dia adong dope kelanjutanna amangboru, ndang asa tapasahat tu gondang sititi amangboru. Songon i ma. Tuhanta do silean pasupasu, parhitean ma hamu angka simatuanami. Alani dohononnami rajanami, songon na manjalo na pinasahatmuna saluhutna, baik hata na uli, baik harbue pir, baik ulos sitorop rambu, dohonon ma songon pandok ni na matua, niiris timbaho binahen tu salean, horas hami helam borum berem na manjalo, hipas ma hamu angka simatuanami na mangalean. Emma tutu. Songon i ma pandoknami rajanami, sahali mangampu hami di hamu angka hulahulanami na saparjongjong di bagas tingki on. Alani disangkapi hami rajanami, naeng ro ma hami marsomba tu Debata, hupasangap hami hamu angka simatuanami. Rade ma hamu angka tulang. Parmeja ingkon sarupa balgana. Paraek sitiotio ingkon sarupa, parrohahon hamu. Unang adong bedabeda, hati-hati. Hudok nangkin sarupa sangap do hulahulanta on sude. Rajanami, molo tung marsaor pe parjongjong ni raja i sude do dapotonnami rajangku da. Mauliate ma, nga siap hita. Termasuk amplop nga siap, nga tatanda kan. Unang adong na bedabeda. Amang pandenami. Naeng ro ma hami manomba Debata, hupasangap hami angka simatuanami on. Tung so sadia pe na tarpasahat hami, ba las ma roha ni angka simatuanami. Baen jo gondang somba i amang. Naeng marsinondang ngolungku diigil Jesus i, manang tu dia pe ahu tongtong huingot i. Tiur marsinondang i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Ingkon hobas mangurupi angka na gale i, jala burju manghobasi songon Tuhanta i. Tiur marsinondang i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Hutangkasi tulang. Horas. Hombar tu panggoran nangkin Sinaga nga singkop parjambaran tulang. Gabe, nga singkop. Simbolon nga singkop tulang. Dohot angka amplopna, demban tiar, tulang, unang niula siulaon gabe ungut-ungut di pudi ate. Salah masuk gabe ndang sahat. Tulang nami nga sahat tulang. Nga taruli hami marhite aek sitiotio dohot jambar na marsaudara, anggiat ma amangboru, tu joloan ni ari sinur pahanpahananmuna, gabe na niulamuna, gabe sehat sude angka dakdanak, sehat sude angka parsikola, di parsikolaanna, tung songon i pe hatanami amangboru manghamauliatehon di haroromuna, mauliate ma jala horas. Mauliate tulang, sada hata ma raja. Mauliate, antong asa tapinta do hasahatan tulang ate. Alai hami pe maminta. Oh iyo, gabe. Alai andorang so tapinta hasahatan asa mangarade hian jo hulahula nami raja nami. Mamereng tingki pungkulonon ingkon tu san do inda inang on. Alani mangarade ma di tarap ni hulahula parsiat. I ma Bangkara, Sitinjak, Pandeangan, Sagala, Situmeang, Lumban Batu, Saragi, Simarmata, Tobing, Turnip, Lumban Gaol, Simarmata, Sihombing, Sagala, Sitinjak, Simanullang, Siregar, Sitinjak, Manullang. Molo adong nangkin naung masuk, na so masuk i ma masuk sonari. Sitinjak, Pete. Oke, oke. Oh, na sala jaha do au. Simamora do hape sada. Pandeangan, Simamora, Sagala, Situmeang, Lumban Batu. Lumban Gaol. Na hudok raja nami adong do memang nangkin naung masuk deba i. Alai na hugorahon hami na so masuk i ma annon mangarade. Mauliate ma, aboi ate. Tapasingkop pe annon panggoran da. Pande nami. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan bahen damang sitiotio las dapothon tu hasahatan. Bahen amang na malo. Dapothon amang na malo. Leleng hita mangolu, sai disahat ma tu parhorasan da horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Oke. Nangkin Bangkara. Nah. Annon hugora pe annon muse ulakhon. Las dapothon ma amang, pande nami. Rame tulang. Las ma gondang ia. Mangarade hamu, jalo hamu haru bebir, sian raja ni hulahulanta. Tarlumobi ma di tingki na marria raja hita, angka amangboru. Tangkas do mangkatai hita mengenai ulos na sibahenonnami. Jadi ma ale amangboru na burju, ala dison nuaeng songon borunami nuaeng boru Tumeang dohot helanami Situmorang. Alani ma nuaeng amangboru, asa annon di angka ulaon na laho sipasahatonnami, nga tangkas dipaboa hamuna. Sada ma annon i tu borunami dohot tu helanami. Ise, intor na mangalap boru Tumeang, intor ro tuson. Ya, baru satu lah. Jala sada ma muse songon pangalapan pasupasu tu bere dohot ibeberenami songon parsanggoman. Adong do angka deki? Ndang adong, iboan hamu. Tatorushon, isorpi annon tu nasida. Tatorushon ma tulang. Molo tung pe annon dibaen hami ulos na ganjang, sitorop rambu, ganjang ma umurmu, torop ma nang pinomparmu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on martangiang hamu, asa sai dapot na niluluan, jumpa na jinalahan. Ima tutu. Lumobi ma songon namborunami on na tapaadop-adop on, songon hata ni na matua na mandokkon, timbo tiang ni sopo ninna, timbo ninna tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni namborunami on, nunga timbo ma nang umurmu angka na umposo. Ima tutu. Ba sisio, eme sisio raja ma inna, dionjang tu hiong-hiong. Pasupasu ni angka raja, angka hulahulamuna, na tuatua, suang songon i angka dongan huta, sai manjangkon ma di angka partondionmuna. Ima tutu. Ba hata simonang-monang ma sian hami, sahat solu, sahat tu bontean. Asa sahat dibaen hamu ulaon on, sahat ma hita mangolu, jala leleng ma tu panggabean. Ima. Torus hamu ma angka nangkin angka da tulang, ulosmuna i antong, ampehon hamu ma tu helamu dohot tu pahompumuna angka beremu. Pangido hamu ma musikna, asa ro hami manjalo. Intor pangido hamu musikna i. Amang pargual na margonsi, baen hamu ma hombar tu ulaon on. Dapothon, tor, uda mandapothon da. Sorpi, sorpi sada tu pahompumuna. Sorpi sada tu Sian hulahulamuna Simamora, boru, bere nang ibebere na adong di huta on. Jadi tung songon on pe haroronami amangboru, las ma rohamuna. Songon huti-huti ni nantulangmuna nangkin, songon hata ni na matua na mandokkon, tintin na tinopa hodong les ni ruma. Otik so sadia na pinatupa ni hami hulahulamuna, tung godang ma pinasuna. Ima tutu. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tong tondimuna, luju-luju ma i angka dalan angka pansamotan. Ima. Songon i ma hata boras pir sian hami hulahula marga Simamora. Gabe, molo tung pe na sali mangampu ibaen hami, las ma rohamu tulang. Gabe amangboru. Jadi suang songon i pe sesuai pangkataion i tonggo raja na bodari amangboru, lima ma sian hami hulahula Simamora. Gabe. Angka parhitean ni angka pasupasu. Sian pangolian ni Pa Jose ma i ate. Gabe. Tutu, Bapa. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeonnami sian hamuna pargellengonnami. Songon i ma. Di nami. Ala laho pasahathon pasupasu hami marhite ulos on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. hami mangido tu hamu. Anggo hamu hulahula nami do. Alai ala di Pekanbaru dohot di dongan tubu nami, jadi dipasahat tu hami. Jadi on pe, las dohonon nami ma tu hamuna, tarlumobi ma di hamu suhut nami. Di ginjang ma jolo hubaen hami sangapmuna i. Asa boi hita mangkatai, i ma anggo na rohangku jolo. Gabe, gabe, gabe. Jadi songon i ma, Amang, dohonon nami di hamuna, hami di na laho pasahathon pasupasu ma tu boru nami. Gabe. Jadi ise ma i, tor dokkon hamu ma goarna i angka tulang manang na panggoarina. Masuk ho uda. Angka bapakkon na sipata pangkol do manggoari. Jo babe no, angka bapakku do. Tatorus ma. Sada ma on tu bere nami, baoa dohot boruboru, parsanggoman ma on. Bau Simanogot, Pinaulak Sibotari. Hami pasahathon pasupasu nama. Alai on mewakili sian Pekanbaru do on. Anggo hamu gelleng ni parjabu on do hami. Jadi mangido hami tu hamu, baen hamu ma na denggan na i. Dapothon nama, dapothon nama. Pas, dapothon nasida, dapothon nasida. Horas, horas. Matua inong nami on. Jadi molo pe songon i pangonon nami, las ma roha ni daging dohot tondimuna saluhutna. Angka tulang, nantulang na burju, angka simatua nami. Marhite i ma, adong do hata ni na matua na mandok, ndang sangkot bulungna anggo so sangkot jadi balia. Ndang sundat uhum baenon maradophon raja ni hulahula, namo sibaenon ni tangan na so sadia. Marhite i ma angka raja nami, asa aturhon hamu ma barisanmu, asa ro hami maniukniuk hamu. Taturhon ma tulang, tor marga. Asa laho jo hami maniukniuk angka raja ni hulahula nami. Baen gondang somba i. nami Panjungkot, Simarmata, Sihombing, Sagala, Sitorus, Panjaitan, Manullang, Siregar, Sitinjak, Manjorang. Amang pande nami, nitaho aek tio dibaen tu panuhatan. Baen hasahatanna i, ampeon sitio-tiona i. Nian tung so barani mandok Ompung Situmorang on ala ompungku do boru Tumorang. Suhut ni huta muse. Alai i ma huroha, unduk ni eme do gabena. Apala hami ma abangkon, on ma pahompu parjungkot. Jadi molo tung pe hatangkon hata ni Simarmata do on. Anggo au tong do pahompumu tulang da. Gabe ma. Jadi ada surata te. Songon i ma amang pande na malo. Ala naeng ro ma hami. I ma songon na mangaliati bangke ni namboru nami on naung parjolo marujung ngolu on. Baen ma gondang liat-liat, baen gondang mula-mula, baen gondang liat-liat. Las ison ma dohot pasahathon angka harbue biri. Dapothon pande nami. Dapothon, dapothon. Rade bu, jama bu. Ya, kembali ke tempat, kembali ke tempat. Horas. Tatorushon ma angka tulang. Di hamu bona suhut marga Situmorang. Amangboru, nunga tung ro hulahulamuna marga Simarmata. Huboan hami do ison harbue pir dohot ganti ni harbue pir na pinasahat ni angka nantulangmuna, huntihunti ni nantulangmuna. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami, ndang na hupangke hami holit dohot tois. Alai anggiat marhite i asa dapot songon pandok ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna di pudipudian ni namboru nami on, sai lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Songon i ma angka amangboru, sian hami angka hata ni harbue pir. Boha hita samardalan. Hata ni nami. Gabe, ala gabe hombar tu angka pangkataionta, lima ma songon holong nami. Jadi sian hami hulahula parjungkot, ro ma jo tuson lae nami pahompu nami damang on. Ai dia parjungkot. Masuk si Hendra. Iya. Idia nangkin. Idia borunta i. Iya, las dohot ma bere nami, pahompu nami. Boto hami do nian na papeakkon. Alai asa singkop di hamu denggan di hami. Taringot di na tolu nai, hamu ma na papeakkon. Gabe. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Di angka horong ni bapa on ma muse, masuk ma hamu. Ma rohamuna. Anggiat marhite on dapot na ilua, jumpa na nijalahanmuna. Asa dohononnami songon pandok ni na matua: Martanta ma baringin, marurat ma jabijabi. Di pudian ni namborunami on, horas ma di hamu tondingan i manumpak siala ni ompunta Mulajadi. Emma tutu. Amang pande na malo, naeng pasahathon pasupasu ma hami tu raja ni amangborunami, baen jo gondang silehon pasupasu. Dapothon nama. Parjungkun marga Sihombing. Songon hata ni haruba pir nangkaningan i naung dipasahat sian hulahula parjungkun Simarmata, sada hata ma ate. Gabe. Taringot tu hata ni haruba pir. Terutama langsung na maratu angka hata ni angka pasupasu. Jadi didok rohanami, ala naung sahat do barita i tu Dolok Sanggul, bahwa naung saur matua namboru na matua on, i do dalan na ro hami sian Dolok Sanggul. Marhitehon i, molo tung pe nangkaning songon hata ni parhua pir naung sada, dohot di hami angka marga Sihombing, boru, bere, ibebere na adong di Pegangan Julu Dua on manang di Jumala on, molo tung pe so sadia na boi tarpapungu hami, godang so pujion, otik so sihataon. Anggiat ma i tutu, tonggi ma i tu gula, asi ma i tu sira. Ndang apala nilaina i, sudena i di hamu angka pomparan ni namboru na matua on. Tongtong ma asa songon singkat ni haruba pir manang singkat ni eme na marlundu. Pir ma pongki tu songon didok natuatua, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu sasude ni pomparan ni namboru na matua on, lujuluju ma di hamu angka pansamotan. Songon i ma di hata ni haruba pir. Dison laos pasahatonnami ma ulos na hombar di pangkataion di Tonggo Raja Nabodari, asa sahat saluhutna angka hata pasupasu i marhitehon ulos sasahatan di bagasan tingki on. Hujou hami ma jolo borunami tu jolo. Hata na denggan. Baen damang ma jo asa hupasahat hami ulos tu rambu on. Na hombar pasahat hami. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong ni tanganmi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap Ho. Huboto do tangkas manogu au. Dos ni rohanta do i, Inang Tonggo Raja, lima ma sipatupaonta. Na ro nami jumolo ma jo tu helanami dohot borunami sada. Baru parsinggoman ma tu pahompu anak dohot pahompu boru. Ro do pahompu i? Oh, berarti disorpin ma, tulang. Na manguduti angka amangboru, hamu ma mambaen hasahatanna. Dohonon nami hata na matua, balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe marga Situmorang, ala hupaihutihut hami do hamu marsipaloloan. Emma tutu. Laos songon i ma di ho hela, di partua ni natorasta on. Dohononku ma hata ni na matua, asa napuran ma i sian Pangururan, gambir ma i sian Dairi. Daina ma i di bibir, tonggina ma i di tolonan. Di pudipudian ni natuatuanta on, marpangidoan hami simatuam, sai dapot ma angka na uli manambai di angka sinadongan. Asa huroha sipingkot tanduk ma parpinggol panaili, parmata pangalualu. Di hau ma ia matinggagat, di jabu ia manjampal. Sude pasupasu ni angka dongan, hulahula, raja bius na tuatua, amponmu ma i martonga ni jabu. Na malo nami, pasahaton nami ma angka tangiang di partua ni natoras nami on, tu hela nami on, baen ma jo na hombar tusi. Nga ro hami sian hulahulamuna Panjaitan. I ma sian anakmuna na sian Sikampak, amangboru nami na sian Baganbatu. Gabe tulang. Songon na manggohi i, gokhon dohot joujoumuna. Jadi on pe, nangkining ro hami, so, molo hata ni parbue pir, hata ni dongan sapardalanan nai, masimarmata ma hata nami nangkining. Alai ala mamereng tingki ma hita. So, dalan nami, dalan tangiang nami mangido tu Tuhan i. Lima ma, tonggo raja na bodari, na laos pasahaton nami. Parjolo, sada ma i tu hela nami dohot tu boru. Torro tuson, wah. Baen damang ma musik na hombar tusi. Sai baen ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hatana i. Daulahon ma lomo ni rohana, tapadao ma janji roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta tangkas ni roha ma. Horas. Tarlumobi ma angka amangboru, tung songon i pe nangkin na boi tarpatupa hami songon harbue pir, sai anggiat ma tutu songon pandok hata na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna hamu saluhut pinompar ni namboru nami on, jumutjumut ma angka pansalongan. Emma tutu. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangboru nami, tarlumobi ma di na ro dongan tubu nami sian Pekanbaru marga Tinjak di bagasan tingki on, songon naung disepakati na borngin i ma songon ria raja sipatupaon ni nami lima ma ulos. Jadi sada ma jo tu hela nami, sada ma pahompu nami, lae angka amangboru, hamu ma na patupahon. Gabe ma hamu siganjang umur, huhut sitorop pinompar. Emma tutu. Jadi alani na malo nami na pasahathon tangiang, dalan ni tangiang, baen hamu ma jo, pasupasu hami o Tuhan. Pasupasu hami o Tuhan, sai sehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibi on baen ma Tuhan, haboran las ni roha, tu na marsangkit, tu na mangolu, gabe pangapuli i. Horas. Horas. Iya, baris dua. Atur ma hamu angka tulang. Taparjolo baris dua hita, asa ro amangboru tamarsobat. Baris dua. Ro ma hamu, atur ma be hamu barisanmu. Iya. Amang pande nami. Naeng laho hami mandapothon raja ni hulahula nami. Baen gondang somba i. Tabainca ma, tabainca. Sonang, sonang ma rohami. Daong sudena asakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago ma sudena pojat na di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ulis roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsidua be roham, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon asakmi dohot ho songon roha. Sonang, sonang ma rohami. Daong sudena asakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago ma sudena pojat na di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Panjaitan. Ditinjak, betul. Nah, Panjaitan, non, Sitinjak. Sitinjak, Panjaitan. Tabainca, tabainca. Iya, tabainca, tabainca, tabainca. Horas. Jadi songon i. Mual tio binahen tu panuhatan. Nunga singkop be adat saur matua ni namboru nami on. Baen sitio-tio, dapothon tu hasahatan. Dapothon ma tio. Iya, angkat dong, horas tolu kali. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi di hita hula-hula, asa. Di hamu angka namboru nami, amangboru nami. Boru jabu, Sigiro, Saragi, Pasaribu, Pasaribu, Sigiro, Sidabutar, Manjorang, Hutahaean, Togatorop, Sihotang, ise do? Sihombing. Asa ro ma hamu, laos sauduran ma muse, boru na matua, Sinaga, Sinaga, Sitanggang. Dohot boru tua-tua, Lumban Gaol, dohot boru sihabolonan, Sinaga, saluhut ma, dohot simatua ni boru, boru ibebere, dohot saluhutna ma. Sapardalan ma hamu angka raja ni amangboru. Dison hami ro boru Sihabolonan. Nian torop do hami angka tulang boru Sihabolonanmu, alai songon i ma jo huroha tingkina. Marhalangan godang angka na pinobus ni tondimi, halangan na uli, halangan na denggan ma i. Tung pe holan hami na jongjong ison mangatasnamahon boru Sihabolonan. Nian ba ingkon i jabu do hami nian angka tulang na laho mambaen sibaenonnami. Alai tung pe annon dison hami na laho mangadopi hamuna songon na turut berdukacita di parmonding ni ompung on apala di tingki on, las ma rohamuna manjangkon hami. Songon i ma hatanami sian boru Sihabolonan. Gabe. Marturut do amangboru. Boru tua-tua. Gabe ma. Boru na matua ma ate. Di hamu angka hulahulanami. Molo hami nunga hupasada hami be di angka borumu, boru na matua. Gabe, gabe amangboru, mauliate. Saluhutna. Alai angka tulang rajanami. Gabe. Molo tung pe holan na ro hami dibereng hamu, las ma rohamu angka rajanami. Las do rohanami. Molo tung pe dison hupasahat hami tolap ni angka gogonami. Uli ma roha ni raja i. Anggo nian nunga marserak di angka pinompar ni namborumuna i. Songon i ma sidohononnami tu hamu rajanami, mauliate. Gabe, sada hata ma boru na matua nangkin. Olo, sada hata. Berarti tor tu halak hamu amangboru. Iya. Simatua. Jongjong hami, i ma sian uduran ni helamuna Paranda Simanjorang. Gabe, gabe. Molo pe tung songon on tulang di parjongjongnami helamuna. Molo pe tung tor so piga hami na ro uduran ni helamuna angka rajanami. Boha ma baenon angka rajanami, ala adong dope angka partingkian na angka na denggan. Sai manggohi na uli ma angka na so ro angka udurannami. Molo pe tung songon on parjongjongnami angka raja ni hulahula. Di hami parkellenganmuna marga Manjorang. Las ma rohamuna. Tung annon pe boi pasahat hami songon pangurupion tu hamuna angka raja hulahulanami. Las ma rohamuna. Songon i ma jo sian hami helamuna marga Manjorang. Iya, torushon. Mauliate ma, songon na manambai hata ni amparan iba. I do tutu di hamu raja ni hulahulanami. Dison tutur do hami songon borumuna marga Manjorang. Jadi tung songon i pe di haroronami raja ni hulahula. Torop so piga hami, laos mangihut angka paribanku, Sihombing, Sihutahayan dohot Sihotang. Jadi tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami di hamuna, tu hamuna raja ni hulahulanami, ndang ala ni holit, ndang ala ni tois, tung na i dope tolap ni gogonami. Gabe, gabe. Jadi sai anggiat ma tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta gabe angka na niulanami pargellengonmuna, boi sangap baenonnami hamu hulahulanami. Gabe, amangboru. Jadi tung songon i pe songon hata na jempek na boi tarpasahat hami tu hamu hulahulanami. Ba, songon i ma na boi tardokkon hami, mauliate ma. Mauliate ma, amangboru. Hata i hata tambahan. Mauliate ma di lolo torop, lumobi ma di angka hulahulanami dohot angka paramannami saluhutna na dison di partua ni dainang on. Hami ro sian borumu marga Sigiro. Na parjolo dohononnami, molo hami marga Sigiro, sada do pambaenonnami annon di jabu. Gabe. Diboto hami do songon dia parpeaknami di parmonding ni on. Alai dison mangihut do angka hahaangginami. I ma sian Sinabutar dohot Punguan Silahisabungan, boru, bere, ibebere. Dipasahat hami tu hamu mandok hata sian Sinabutar. Bolonnami, hulahulanami, tulangnami, nantulangnami sude ma hamu na hupandohi hami, hami sian boru jabumuna Sinabutar. Gabe, gabe. Mangihut do angka dongan tubunami Silahisabungan, gabe, boru, bere dohot ibebere. Dison hubaen hami songon di na mangurupi di parsaur matua ni dainang on, di na paboahon na turut hami berdukacita. Godang ndang sihataon. Otik ndang, godang ndang sipujion, otik ndang sihataon. Ba songon i ma songon na boi tarbaen hami songon sian hami boru jabumuna Sinabutar dohot na mangihut angka borunami, boru, bere dohot ibebere. Mauliate ma. Mauliate. Hita ndang pola mangaliat. Tor langsung ma tasombasomba hulahula i. Sabaris hamu parjolo, langsung mangihut. Oke. Na malo nami. Jongjong hita, jongjong hita. Angka amangboru. Asa borhat hami manombanomba di angka hulahulanami. Baen jo amang gondang somba i. Tabaisa, tabaisa. Asa tapake waktu. I do. so tung pala dia roham amangboru da. Bungka ma songon na patut jambar. Asa salin ma do hatana hita annon. Olo. Sude na margoar boru, boru na matua, boru sihabolonan, boru tuatua, goarna tanggalan rungkung. Molo boru sihabolonan, ungkapan goarna ate. Mulai sian simatua ni boru, boru jabu, boru na niabing, na matua, boru tuatua, buat tuson tanggalan rungkung. Amangboru, molo adong na hurang, piga halak nangkin uluran i tahe. Parjolo nangkin si Kiro. Si Kiro. Pasahat jo si Kiro sada. Si Kiro. Dia nangkin muse? Si Manjorang. Si Manjorang. Baru si Nabutar. Pete. So tung gabe. Si Nabutar do si Kiro nian, dung i nangkin si Manjorang do tahe? Olo. Pasahat hamu si Manjorang. Pasahat. Baru nangkin boru Sihabolo, boru na matua dope parjolo, boru na matua. Ni on boru na matua. Ah, ni on. Baru. Jalo boru na matua, dia do nangkin. Na, tiop hamu jo on. I ma sude boru na matua amangboru da. Olo, gabe tulang, gabe. Nian ma nangkin sude boru na niabing. Asa tinahu mual tiop binahen tu panuhatan bahen damang sitiotio padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. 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 Sahat ma tu paradaton di tongatonga ni huta on. Natuatua ni huta siopat uruk, pamarenta, raja huta, raja na nidapot. Boha ma dohonon, nian nga hujouhon. Alai ala songon i ma haroa partingkian di bagasan tingki on. Di angka na humurang i marsianjuan hita. Songon i ma pangidoanku tu donganku, tarsongon donganta parsiulang ate. Ala mangalangka ma angka raja ro mandapothon hamu, angka dongan nami raja na di huta on. Manang songon dia pe, adong do dipatupa hami songon parsantabian nami mandapothon dongan nami raja na adong di huta on. Molo tung pe annon parpunguan dibaen hami sian pemerintah setempat, natuatua dohot sian raja huta, otik so sadia pe i, las roha ma amang da. Na porlu ma songon hami mandok. Molo hubereng mulai sian na mamungka sampe tu na mangujungi on, sude ulaonta ndang adong na marungutungut, dakdanak na matua sude, sude do marlas ni roha. Emma tutu. Muna parhuta. Maninggalhon sangap ma natuatua on di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu dohot mangalinggahon tua di hamuna saluhutna pinompar ni natuatuanta on. Otik hata na boi hupasahat di loloanta. Las roha ma amang da. Gabe, gabe. Jadi amang na marhahamaranggi, i nama. Songon on ma nian roha nami angka di hamu natuatua nami, natuatua ni huta, raja huta nang pamarenta setempat. Gabe. Dohot mamerengi tingki hita. Hami ma ro manjalang hamu, lak maniuk hamu. Boha, dos ma rohanta. Dohot mamereng tingki ma hita. Molo pe adong sipatupaonmuna, las disi ma jalangkon hamu tu hami, las ma roha nami disi. Songon di angka pandohanmuna i. Gabe, horas. Hita ma manjalang nasida. Amang pande nami. Asa ijalang hami angka natuatua nami, natuatua ni huta, raja huta, silima sulang ni huta nami, nang pamarenta setempat. Dapothon musikna tusi. Baen, tapatupa sipatupanta, tajalang do sian nasida. Boan hamu jambarta. Ai tuson. Baen. Selalu ta. Torta, baen, tabaen torta tu natuatuanta, raja huta dohot raja ni. Holan torta do tapatupa. Olo, buat. Iya. Iya. Baik. hatamuna na mandok waktu. Ala tu gareja dope, ala naeng simpul ma sude angka sihataon pada bagasan tingki on, tarlumobi di simpul ni angka na tua-tua. Baen hamu amang sitio-tiona i, na pasahat hamu ma tu hasahatanna i. Gabe saluhut. Asing on be acara tortor ate. Parumaen ma nomor dua suru. Parumaen siangkangan siampudan, ro hamu son, ro hamu son. Hasida si Hendra. Laengku, boan hamu jo ulu ni horombo i tuson dohot ihurna i. Bege, huti on angka. Asa tasingkopi acara tortorta. Boan hamu juhuti sipitu dainang na sian langonta i jabu dohot ihurna i, ala si anggi doli si Marsaitan do i, hita do tong i. Boan hamu tuson. Asa rap mamboan i baenku. Songon on da taparrohahon. Tapinta annon sada gondang, i jolo rudang on, tapapuhon pasu-pasu, taboan annon sipitu dai on tu jabu, mangudurhon hita sude. Marsiantusan kan? Mangaliat annon tolu hali. Tolu hali annon iliat on iboan tu jabu an. Sude hita mangudurhon da. Nunga? Halak on i jolo, mangihut ma on, i pudina. Dohot ihurna i dohot. Dua de, dua. Oke. Siap, marsiantusan kan? Sude hita annon mangudurhon. Amang pande nami. Dongan sahuta, ale-ale, tarlumobi angka hula-hula nami. Raja nami, tarlumobi sian pangula ni huria. Asa dapot songon pandok ni na matua, asa aek marjulak-julak, marjulak-julak sian kolang-kolang ni batu. Hata na pinasahat ni angka togar-togar sian hahaanggi, hula-hula, pangula ni huria, huampu hami ma tong martonga ni jabu. Baen ma gondang na sian i amang, asa huboan hami songon parhitean ni pasu-pasu on martonga ni jabu. Tangkas baen amang. Taihuthon, taihuthon, taihuthon. Tolu hali. Dua hali nai. Sahali nai, sahali nai. Iya. Iya. Langsung tu jabu. Langsung, langsung. Langsung ma tu jabu. Langsung ma tu jabu, tabuat pasu-pasu. Tabuat tu jabu, tabuat. Tu jabu, tu jabu, sa. Iya. Tabuat tu jabu, tabuat. Iya, dokumentasi bersejarah do i, foto, foto. Baru sator ro son, tapasingkop. Markaliling. Idia namboru Ompu Rotama? Huson ma hita sude. Ompu Tamaro, huson. Ompu Tamaro idia? Isi hamu. Sokian hita namboru kuda, pe ro halak an da. Ro ma hita son, ro ma hita son, nga boi be. Annon muse hita marfoto boi. Ro ma hita son sude, ro ma hita sude son. Nga sahat be angka pasu-pasu i, ro ma hita son, ro. Asa hu gareja hita. Huson hita sude markaliling, asa tasingkopi, markaliling hita, takaliangi natua-tua on. Amangboru. Jadi sai somalna songon on, namborungku na dua, tai ibotongku kan, namborungku. Ia marujung ngolu damang na hinan, ulos tohonon di boru siangkangan. Ia marujung ngolu dainang on, ulos tohonon harusna di boru siampudan. Dua do hamu amangborungku. Alai hualap hata do tu namborungku Parpakanbaru. Uli ma roha. Tarik ma ulos on. Idia namboru i? Balga ma tumpakmu. Idia namboru i, jou son. Eh? Nunga son ma i. Menghadap tu pande. Sian on hita sude. Kemari kita, kemari, kemari, kemari. Demban tiar, demban tiar. Asa tasingkopi tu pargonsinta. Hu sabola on hita sude, baik pahompu, sian on hita mamereng pandenta. Hu sabola on hita sude, asa tasingkopi ulaonta. I do. Dua hali cara nai namon selesai, baru tu pangula ni huria. Huson hita sude, huson. Baik pahompu. Ituturi pandenta do hita annon. Tor sian on hita, tor sian on hita. Mari sini, sini. Unang be dong be bari be. Iya, sian on hita sude. Sambil mardalan da. Ho pe patam, tor hanon ma ho. Tor hanon ma sude, hanon. Amang pande nami. Gabe, gabe. Mauliate ma hupasahat hami tu Debata. Ulos i pe. Hipas do hamu sian na mamungka marmula-mula gabe na sogot. Alani tuturi hami maningkopi uning-uning nami amang. Asa horas hamu horas nang hami. Tuturi hami. Gabe jala horas, horas jala gabe amang raja ni suhut. Toho tutu. Naung denggan do tapungka na bodari songon tua ni gondangta manang tua ni ulaonta di bagasan sadari on. Tiar do tutu ulaonta mulai na mamungka sahat tu na mangujungi. Jumolo ma pasahat hamu deba tiarmuna. Asa anggiat. Berangkat. Deba tiar i nga i dia. Na burju dapothon ma pandetta i. Hatop be hamu, hatop. Oke. Gabe ma tutu jala horas amang raja ni suhut. Naung tiar tutu ulaonta mulai na mamungka sahat tu na mangujungi. Dison tutu laho tatutup ma songon tua ni ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat tutu songon pandok ni na tua-tua. Asa silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Mulai na mamungka tutu ulaonta sahat tu na mangujungi. Dakdanak tutu ndang adong na marungut-ungut. Luhut do hita tutu marlas ni roha. Gabe ma jala horas suhut nami. Asa tutu tu songon tua ni ulaonta di bagasan sadari on. Singkopan nami ma songon hata ni situa-tua. Asa aek marjulak-julak, mennai marjulak-julak ma sian toru ni batu. Julak-julak na i toho binahen tu tabu-tabu. Sude angka hata pasu-pasu, hata poda, sian raja ni hula-hulamuna, raja na tua-tua, asa ampu ma i tu ampuanmuna, tuak ma tu abaramuna, ompaonmuna ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Emma tutu. Hupaduahali ma. Asa habang inna siburuk songgop ma i tu pea-pea. Asa horas-horas ma di hamu raja ni suhut, songon i hami pandemuna sinarea. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma i tu bontean ni Tigaras. Sahat ma tutu hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, huhut ma i horas-horas. Emma tutu. Gabe amang suhut. Gabe, gabe. Asa baen hami songon gondang panutup songon tua ni ulaonta di bagasan sadari on. Martamiang na hohom ma hita. Unang adong be hita na manortor. So ma hita, so. Ia, rap mangkorashon ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Sahat ma tu suhut. Parmingguon parpudi tu joro ni Tuhanta i, martangiang ma hita. Marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Di botari on, huboto hami do di ngolum parbarita na uli do ho marhite huriami. On ma minggu parpudi di dalanmu huriami. Paborhaton nami ma ho, ia anakhonmu. Padapothon joro ni Tuhanta i. Laos i ma dalan panogunoguon tu ho sahat tu siamun ni Debata. Di angka dosa di uju di ngolum. Na marnatoras marianakhon marsaudara na songon i di lingkungan. Pos roha nami nunga disesahon Debata. Antong di bagasan roha na ias, na serep hami pasahathon tondi nang tujuron marminggu parpudi mangasahon Anakmu Jesus Kristus mangido partangiangan hami. Amin. Pinasahat ma tu hasuhuton asa dipaborhat. Tatutup ma, alai unang dikunci. Songon i amanami Sipayo. Ro ma hamu, amang. Asa laho hita tu gareja. Ndang pola dikunci, ndang pola dikunci. Alana isarana bukaon do. Ya, corong taon, amang, parkibot. Di surgo do hasonangan i, inganan na denggan i. Disi naung laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surga i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot. Asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho, na so marpangkirimon i. Sai taeti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni boalnami. Amen. Keluarga na marhabot ni roha di parborhat ni inang boru Sinaga na taholongi on. Alani hata ni Tuhanta i ma na tarsurat di 1 Korint bindu 15 ayat 55 sahat ro di ayat 57. Mandok songon on ma hatana. Nunga tarbondut hamatean tu bagasan hamonangan. Jo hamatean, di dia do soropmi? Jo banua toru, di dia do hamonanganmi? Alai dosa i do sorop ni hamatean. Dibahen i mauliate ma rohanta tu Debata, na mangalehon hamonangan tu hita, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. I do sahatna. Angka amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di ari sadari on, nunga masuk hita di masa Passion. Jala masa Passion i ma panaonon ni Tuhan Jesus. Jala pola di Ibana mate tarsilang di hau pinarsilang i. Ke mate do Tuhanta i. Jala i do di ari marsogot Jumat Agung, peringatan ari hamamatena. Alani di bagasan sadari on, laos tapadopadop nuaeng bangke ni ina na taholongi. Sada pandohan do nang di bagasan ngolunta i. Ternyata songon jolma na antri do hangoluan on tu hamatean i. Setiap orang mau tidak mau, namanya pasti akan terpanggil. Tarjou ma goarna, nunga sae be ngolum di portibi on. I do jambar ni hangoluan di portibi on. Nanggo sadari hita ndang adong na malua sian hamatean i. Cepat atau lambat, jala ndang adong na mamboto. Na boi tajaga hahipasonta, tajaga parangoton, sipanganon, pardalanan, dohot angka na asing. Alai anggo hamatean i, tung lomo ni roha ni nampunasa hita do. Jala molo nunga ro hamatean i, Ndang adong boi na mandok, ai ma jo. Tongkin nai, adong dope na so singkop, ompu, anakmu, dohot angka na asing. Molo nunga ro hamatean i, sandok borhat do. Alani i angka amang inang, borhat ina na taholongi on. Tontu molo borhat sada ina, malungun ma roha ni angka na ditinggalhon. Usisaon ma, jala marragam ro tu angka pingkiran. Alai mauliate ma tadok tu Tuhanta, sian hamateanna i gabe haheheon do, gabe marhamonangan do. I do didok hata ni Tuhanta na tarsurat i, nunga tarbondut hamatean tu bagasan hamonangan. Alani i molo ro pe hamatean, ndang gabe lilu hita. Molo ro pe panjouon ni hamatean i, nunga boi didok, tu Ho do ahu Tuhan. Ai marpos ni roha do tu Ho ahu di bagasan ngolungku. Ai nunga ditaluhon Ho hamatean i, nunga tarbondut be hamatean i. Jadi digambarhon do sian hamatean i gabe ro ma hamonangan. Jadi kemenangan iman do molo pe ro hamatean i. Toho daging i mulak gabe bangke, alai anggo tondina mulak ma tu Debata na manompa. Dipasupasu Tuhan i ma hita saluhutna, hamu angka ianakhon, pinompar ni inang boru Sinaga on. Sude angka keluarga besar Situmorang, dipasupasu Tuhan i ma hita. Amen. Martangiang. Hamatean partingkian laho manogot Jesus. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i. Lam jonok do hapengani ingananki. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tutup ma batang, marende hita. Marende ma hita. Nomor ni buku endenta nomor 335. Loas ahu asa laho ahu tu Jesusku tu na dao. Ai marungut do rohangku mandapothon Debatangku asa digabungan ahu. Terus. Peti, peti, Jo. Kocok sini. Sama keluarga. Aduh, kita. Sini aja. Sini aja. Sonang ma modom. Marende ma hita. Sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon. Na niulamu di hajolmaon. Jala na mangihut ho tu surga i. Jala na mangihut ho tu surga i. Ale si Literia boru Sinaga, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho. dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Pande tukang bersedia ma. Bukan musim lemari ini, Beri. Hehe do muse pamatangko sian tanoman on. Hehe do muse pamatangko sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Jadi songon i ma di hita angka amang inang, keluarga, nunga pos sahat tu parbandaan, jala sian hami pangula ni huria pe mandok turut berdukacita jala margogo ma sude keluarga. Molo tung pe adong hahurangan di angka panghobasion sian huria, jumolo hami mangido maaf. Alani partingkian on pasahaton nami ma tu hasuhuton. Di rade ni rohamuna, di na patupahon ulaon, mulai parbonding ni natuatua nami on, sahat tu partingkian on di na maningkopi. Molo hami sian bona suhut mandok, molo pe tung holan hata mauliate na boi tarpasahat hami apala di partingkian on, sai anggiat ma marhite di angka tangiang nami di hamu amanami pendeta, nang songon i amanami angka pangula ni huria, antong dipasupasu Amanta Debata ma hamu, dilehon ma hahipason ni daging dohot tondi, sai anggiat ma tu angka ari na mangihut on pe lam tamba angka bilangan ni na porsea, tarlumobi ma di hami bona ni hasuhuton. Marhite i ma, dung singkop annon hita sian parbandan on, rap hita hu tonga ni bagas nami songon minum aek sitiotio. Molo pe songon i na boi tarhatahon hami songon hata mauliate nami di hamu amanami pendeta, nang songon i angka pangula ni huria nami, las ma roha ni daging nang songon roha ni tondi. Sidok boti ma. Nang songon i. Sai masipaida do na. Sai marsipaidaan do na porsea i. Sai masipaidaan do na porsea i. Sahat be tingkina tu hasonangan. Dung sahat be tingkina tu hasonangan i. Tu hasonangan i. Tu hasonangan i. Ayat 2. Antong burju ma hita mangalo dosa i. Antong burju ma hita mangalo dosa i. Sai unang tading hita di tonga dalan i, di tonga dalan. Sai unang tading hita di tonga dalan i, di tonga dalan i. Di tonga dalan i. Pol opat na ite. Permisi, Mak. Permisi. Songon i ma, Pande. Molo tung pasijolo i pe hita tonga ni bagas, olo, biamu mate. Olo, olo, le. Boi masijolo hita. Oi, ise, mangaha pe hita di be, boi ma na mulak di be, mulak. Mulak ma mulak.